Hello. Καλησπέρα σε όλους. Τι κάνουμε, πώς είμαστε, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, παίχτες, είμαστε 15 λεπτά, λιγότερο από 15 λεπτά μακριά από το να ξεκινήσουμε Death Stranding 2. Λοιπόν, όπως βλέπετε είμαι εδώ, περιμένω υπομονετικά, βλέπω το countdown. Αυτό το ωραίο countdown που έχει το PS. Και περιμένουμε. Τι γίνεται, τι κάνετε. Λοιπόν, όπως ξέρετε το περιμένω πάρα πολύ. Το παιχνίδι. Το ένα το είχα πάρει όταν είχε κυκλοφορήσει. Πρέπει να ήταν το καλοκαίρι. Πρέπει να ήταν ένα χρόνο αφού είχα πάρει το PS4. Νομίζω ήταν το ίδιο καλοκαίρι που βγήκε. Δεν θυμάμαι αν βγήκανε Final Fantasy 7 Remake, Last of Us 2 και Death Stranding την ίδια περίοδο. Οι δύο πρώτες ώρες τουλάχιστον θα είναι cutscene. Φίλε, το Death Stranding, παρόλο που έχει, ξέρω εγώ, εντάξει, μεγαλούτσικη εισαγωγή, έχει στην ουσία εισαγωγή gameplay και μετά είναι με ένα μεγαλύτερο βίντεο. Δεν ήταν πολύ μεγάλη η εισαγωγή του. Το Death Stranding 1 είχε πρόβλημα λίγο ότι μέχρι να τελειώσει το κεφάλαιο 2, το παιχνίδι είναι αργό, γιατί δεν παίρνει τα εργαλεία όλα. 19 Νοεμβρίου το 1. Νοέμβριο του 19 ή του 20. Γιατί αν βγήκε Νοέμβριο του 20, και θα πατάς Death Stranding ένα release date, Νοέμβριο του 19, γι' αυτό ήμουν ακόμα Καναδά. Γιατί αν είχε βγει το 20 θα το είχα πάρει εδώ Ελλάδα. Λοιπόν, Νοέμβριο του 19, ναι, ήταν τη χρονιά που είχα πάρει το PS. Εγώ πήρα το PlayStation λίγο πριν βγει το Sekiro. Καλησπέρα παιδιά σε όλους, καλησπέρα σε όσους μπαίνετε, ετοιμαστείτε, θα έχει πάρτι σήμερα. Τι φάση, πώς το παίζεις? Ο κόσμος δεν ξέρει το κόλπο μας. Ο κόσμος δεν ξέρει ότι έχω προφίλ στη Νέα Ζηλανδία και παίζω τα παιχνίδια μεσάνυχτα Νέας Ζηλανδίας, το οποίο είναι πάντα 3 το μεσημέρι σε εμάς. Τι πλάνα έχουμε για το stream? Παίζουμε μέχρι να πέσουμε νεκροί ή να το τελειώσουμε, ό,τι έρθει πρώτα. Εντάξει, θα πάει αρκετά αργά το stream, θα κάνω ένα break μέσα στην ημέρα, γιατί δεν έχω προλάβει να φάω. Πρόλαβα να κάνω ένα ντουζάκι και έφτιαχνα σήμερα το πρωί το stream να είναι έτοιμο γιατί είχα κάποια θέματα με την capture card. Καλά, τρελός hacker. Το πρώτο μ' άρεσε. Λοιπόν, την πρώτη φορά που το έπαιξα δεν μ' άρεσε τόσο. Είχα χαθεί με το σενάριο αρχικά και ήταν περίεργο, δεν το είχα καταλάβει. Το Death Stranding είναι παιχνίδι το οποίο για εμένα πρέπει να το παίξεις μια φορά, να το αφήσεις και μετά να το ξαναπιάσεις μετά από κάποιο διάστημα και τότε θα το εκτιμήσεις περισσότερο. Και αυτό έγινε. Τώρα που έκανα το δεύτερο playthrough σε προετοιμασία για το Death Stranding 2, το εκτίμησα πολύ περισσότερο. Αλλά επίσης από τα πράγματα που έχω δει, από τα gameplay trailers, έχουν φτιάξει και πάρα πολλά πράγματα τα οποία βάραιναν το Death Stranding 1. Σωστός, Αυγουστινέ. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Ούτως ή άλλως, άμα έχεις την Deluxe, μεσάνυχτα ανοίγει και για σένα. Λίγα λεπτάκια. Λοιπόν, δεύτερη φορά το εκτίμησα περισσότερο το Death Stranding 1 και τώρα αν σκεφτείτε έχω αφήσει στη μέση ένα τρίτο playthrough, αυτή τη φορά στο Xbox. Θα το βγάλει σε 3 μέρες που είπες. Θα προσπαθήσω, Σπύρο, θα δούμε πόσο μεγάλο είναι. Σωστός. Ναι, δισκάκι. Εγώ πήρα την Collectors. Η Collectors το έχει το game μέσα. Έτσι, ή άδειο steelbook θα πάρω. Όχι Dark Souls 2, ρε, τέτοιο. Μαλακές. Και μου αρέσει που βάλει την εικόνα του Death Stranding 2. Does not include physical disc. Digital download code. Ωραία, με βολεύει. Οπότε, άνοιξε το περίμενα πώς και πώς αυτό το live. Στράτο είναι για σένα. 30 ώρες είναι το 40% του game. Δεν νομίζω, αλλά θα δούμε. Εντάξει, οι δημοσιογράφοι το έχουμε πει, είναι άσχετοι, είναι άχρηστοι και δεν τους εμπιστεύομαι. See you on the stream, see you on the beach.
Για λεπτά. Γεια σου Στεφάνε. Στεφάνο Ιωσήφ. Γεια σου Ιωσήφ. Εγώ πιστεύω έκανε 25 ώρες. Όχι, εντάξει, το playthrough μου του Death Stranding δεν θυμάμαι. Βασικά, κάτσε, μπορώ να το δω και αμέσως. Πού είναι το Steam. Στο Steam δεν το παίξα δεύτερη φορά. Μαλακα, βγήκε για αυτό το spin-off του Control, το καημένο, το Firebreak. Πάει απατό. Director's Cut, 43 ώρες. 43 ώρες, αλλά του έδωσα και κατάλαβε, έτσι. Στο το δεύτερο playthrough του Death Stranding. Γεια σου Αργ. Γεια σου Αργύρι. Μπορεί να μου το ευχαριστηθείς. Θα δούμε ρε θητά, θα δούμε. Θα δούμε. Δεν έχει νόημα να συζητάμε για το πόσο κρατάει το story, γιατί είναι ένα παιχνίδι στο οποίο άμα χτίσει την υποδομή πάνε πολύ πιο γρήγορα τα deliveries, αλλά το να χτίσει την υποδομή παίρνει και αυτό χρόνο. Το πρόσφατο playthrough βρήκα αρκετά supplies από άλλους παίκτες, από τα safe houses τους και έφτιαξα όλο το δικό δίκτυο, όλους τους δρόμους. Οπότε μετά το game πήγαινε πάρα πολύ εύκολα, πάρα πολύ γρήγορα, στον αυτόματο σχεδόν. Και ρε με τις ταγκάς, όλοι προσπαθούν έτσι, όλοι προσπαθούν να έχουν ένα game as a service, γιατί φέρνουν πολλά έσοδα. Δεν σας, μπορεί να μην σας φαίνεται, αλλά φέρνουν πάρα πολλά έσοδα τα games as a service. Εδώ η behavior όλη κρατιέται από ένα game που έχει. Κρατιέται από το Dead by Daylight και έχουν βγάλει ξέρω εγώ πόσες φόλες. Φόλες, εντάξει, έχουν βγάλει μέτρια games τέλος πάντων. Τα λεπτά. Πρώτη φορά βλέπω το χρονόμετρο σε video game. Ναι, άμα κάνεις pre-order και πας να το τρέξεις, ενώ έχει κατέβει, θα σου βγάλει αυτό. Έχει και side quest και όλα, οπότε έχει ψωμί. Ναι, όντως, έχει και τα side deliveries. Μ' άρεσε πάρα πολύ στο Death Stranding ότι άμα πας 3 αστέρια, παίρνεις ένα reward από από αυτόν με τον οποίο πήγες 3 αστέρια και στα 4 και 5 επίσης σου δίνει και άλλα rewards. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ zen. Άμα σ' αρέσει, άμα μπει στην φιλοσοφία του, μου άρεσε πάρα πολύ το gameplay loop του Death Stranding. Δηλαδή αυτή η φάση ότι είναι walking simulator, ότι πας και παραδίδεις πακέτα, ναι, ok, so fucking what. Εμένα προσωπικά μου άρεσε, εμένα με χαλάρωνε κιόλας. Για τον πόλεμο, πες. Τι από ελπίζω, μαλάκα να μην φάω καμιά πυρηνική όσο παίζω αυτό. Από εκεί και πέρα, όλοι εκεί κάτω, have fun. Για σου αρέσει. Το παιχνίδι κυκλοφορεί για την Deluxe αύριο. Πώς γίνεται να παίζεις από σήμερα? Παίζω από λογαριασμό Νέας Ζηλανδίας, γι' αυτό. Είχα ξεχάσει ότι έπαιζα game. Σωστό. Για να δούμε τι θα προβλέψει πάλι. Μαλάκα ρομπότ θα προβλέψει. Τώρα, αυτές τις μέρες ξεκινάει και η δοκιμή των Tesla, των αυτόματων αυτοκινήτων. Πάει των αυτόματων ταξί, νομίζω. Ταξί, νταλίκες, φορτηγά, όλα αυτοματοποιημένα. Delivery και αυτοματοποιημένο. Και μόλις μπουν και τα ρομπότ στο παιχνίδι, μπορούν και μεταφέρουν πράγματα, αλλάζει όλο το τοπίο. Γιατί και η Tesla έχει και αυτή ανθρωπόμορφα ρομπότ και υπάρχουν κι άλλοι. Σπύρο, νομίζω μεσάνυχτα είναι, Έχει άξει από μεσάνυχτα, ναι. 90 ώρες χώρια από τις 55. Να, ας πούμε, ο Σπύρος του πήρε 90 ώρες το playthrough στην τέτοιο. Εμένα μου πήρε τη μισή ώρα. Δεν λέει κάτι. Δεν είναι ότι το απόλαυσε περισσότερο εκείνος ή περισσότερο εγώ.
είναι απλά. Εγώ παίζω πολύ πιο γρήγορα γενικά. Δεν λέει κάτι. Όταν λένε οι άλλοι 100 ώρες, για μένα μπορεί να είναι όντως 40 ώρες. Θα 6 το πρωί και χαμπάρι δεν πήρα, ναι, ισχύει. Ισχύει. Κάντε μου μια χάρη. Θέλω πέρα από το like σας, θέλω να πατήσετε και ένα share. Παιδιά. Σε Facebook και Twitter. Μπορείτε να μου το κάνετε αυτό το χατήρι και κάντε με tag. Το Twitter είμαι SirAlexBiv. Παπάκι SirAlexBiv. Στον Ιράδο δεν προλαβαίνω να το παίξω. Ξεκίνησα λίγο το Broken Arrow. Τώρα που τέλειωσα το Alters. Το Alters άλλη παιχνιδάρα. Hello memes. You are first που στο δικό μου κανάλι. Yeah, you are first at my own channel. Hi. I was curious because I multi-stream, so I'm responding to the other chat which is in Greek. But hello, welcome. We're about to start. Έλα παιδιά 3 λεπτά. Ghost of Tsushima. Gaming Jams, καλώς τον. Τα review πότε βγαίνουν ρε Alex, τώρα σε 3 λεπτά. Το embargo σπάζει σε 3 λεπτά. Γεια σου στρατευτά. Για να δούμε τι έχει μαγειρέψει ο Kojima, παιδιά. Για μάπα το βλέπω. Για να δούμε. Θα το παλέψω αρκετές ώρες, θα το παλέψω πάρα πολλές ώρες. Όχι ρε μαλαγαργυρί, όχι ρε φιλέ. Ναι, Μίτσο, αυτό που λες, πρέπει να είσαι στη φάση. Εγώ να παίξει Chrono Odyssey. Μαλάκα. Θεέ μου. Τι επικό μισάωρο τράβηξαμε χθες. Μίτσο, σε ευχαριστώ για το tag στο Twitter. Νάτος. Τρία δευτερόλεπτα. Για πάμε! Ωραίες σου λύσεις. Εντάξει, για ένα sequel Better Dead δεν νομίζω ότι είναι θέμα. Τώρα να ήμασταν στο τρίτο, τέταρτο sequel, να ήμασταν Death Stranding 5, να καταλάβω αυτό που λες. Έλα, για πάμε να ξεκινήσουμε. Για άφησε τα αρνητικότητες πίσω. Να βάλουμε και ένα δεύτερο χειριστήριο να φορτίζει. Να είμαστε εδώ, crack bump τις αλλαγές. Για πάμε. Έχει το ίδιο loading από κάτω. Λοιπόν, θα δω αν θα κουνήσω την κάμερα. Δεν έχεις βάση, όχι μωρέ. Ξέρεις από πότε έχει να ανοίξει το PlayStation. Λοιπόν, καλά είμαστε screen brightness. Bonus data found.
Αλλά αυτό είναι τώρα το pre-order ή και τα saves μου από το ένα. Αυτά είναι τα pre-order. Λοιπόν, game settings. Enemy encounter first time. Ωραία. Set content everything. Ok. Controls. Motion sensor. Ναι, ok. Αυτό είναι για να κάνεις έτσι. Για τη λου. Camera settings. Language settings. Priorities performance. Ευχαριστώ game. Σε ευχαριστώ που έχεις αυτή την επιλογή, Kojima. Πήγαμε. Λοιπόν, Koji Pro. Όπα. Τι εννοείται ήχο. Δεν ακούγεται. Εμένα μου δείχνει ότι ακούγεται. What? Περίμενε. Ακούγεται κομπλέ, Αυτά εδώ τα ακούτε. Κάτσε γιατί έχει λίγο delay τώρα. Όχι. Μισό. Γιατί ακούγεται το μενού ρε μαλάκα, δεν ακούγεται το game. Το ακούσατε εσείς στο παιχνίδι. Για περιμένετε. Τώρα το ακούτε. Τώρα αυτό ακούστηκε. Της Fragile. Μαλάκα σου έχει και μπάρα πόσο μακριά είναι το cinematics. Τι σκατά. Το OBS το δείχνει ότι το ακούτε.
Όχι, όχι, δεν έχει noise cancel, αντίθετος έχει gain πάνω. Για κάθεστε, sorry. Μαλακίες. Δηλαδή το μενού τώρα εσείς δεν το ακούτε. Τον ήχο που κάνει το Final Fantasy. Ωραία, μισό. Ωραία, μισό λεπτάκι το φτιάχνω. Κατευθείαν από το PS5, όχι ρε. Το PS streamάρω. Οκ, βάζει το default, δούλεψε, ωραία. Τώρα το ακούτε. Τώρα το ακούτε. Ωραία, άψογα. Κάτσε το χαμηλώσω το λίγο. Ωραία, λοιπόν. Και εγώ μετά πρέπει να βάλω... Βασικά, για μισό λεπτό. Ξέρω ότι ναι, ωραία. Οκ, για εσάς. Εγώ μετά πρέπει να βάλω... Κάτσα, αυτό τώρα θα έχουμε πρόβλημα με διπλό ήχο. Τώρα το ακούτε. Για πείτε μου λίγο αν το ακούτε τώρα. Το ακούτε μια χαρά. Είμαστε ok. Ωραία, άψογα. Δεν θα μπορούσα να joystick stream χωρίς τεχνικές δυσκολίες. Έτσι δεν είναι? Ελληνικούς υπότιτλους, πολύ σωστός. Πολύ σωστός, μπράβο γιατί εγώ το σκέφτηκα. Λοιπόν, πού είναι? Είναι το language. Text language, ελληνικά. Άψογα παιδιά. Δεν έχει και ελληνικό voiceover. Λες να έχει. Όχι, δεν έχει ελληνικά audio. Sorry. Νέο παιχνίδι. Λέει το. Μαλάκα το ανελέει είναι merciless στο μεταξύ, όχι brutal, αλλά οκ. Το Κίτος και ο Δελφίνος. Καρκίνος και ηχθής θα το καταλάβω, αλλά Κίτος και Δελφίνος παιδιά άλλο ζώδιο είναι ρε μαλάκα. Ελληνικές μεταφράσεις. Ρώτα το τσίκο για τη Fragile. Το Κίτος.
Λοιπόν, για πείτε μας την τάξη από ήχο. Εμένα παίζει να με ακούτε και λίγο δυνατά. Κάποια στιγμή υπήρξε μια έκρηξη. Του χειρικού δικτύου. Α, ναι, αυτό είναι το τέλος του Death Stranding που την κάνανε. Σηκωθήκανε, φύγανε. Σπύρο, δεν έχω βάλει εγώ τον τίτλο. Το έχει διαλέξει της Μάρας. Όχι, Χριστό, δεν θα το μεγαλώσω για να βλέπετε τους υπότιτλους. Me? I've always loved porters. Through freezing rain and biting wind. Across rivers, mountains, and endless deserts. They come to deliver something priceless. A glimpse of a life I've never known. They're my window. My sole connection to the outside world. And I know they'll be back again. Today. -61. Have I ever really loved someone? Do I deserve what I've got? Now the great systems turn into traps and the fears switching sides. I own $1 million worth of stock, but I still won't sleep at night. What is it that I've become? -61. Now the water level rises high in my cold paradise, where men sit in circles and talk numbers I never really liked. The way they think of life as some kind of gamble and watch the sea. Γεμίζει το μάτι σου, ρε φίλε. Πω πω. Τώρα μπήκα main game. Το κατάλαβα αμέσως από την αλλαγή στο frame rate. Νάτος! Ναι! -61. Now the wind cuts the leaves like a knife and the sun's out of sight. I see the world built to lose at the trial, what is left and what is right. I made the worst mistake one can. Πω και ωραίο παλτουδάκι. What is it I'm trying to find? Και παίζουμε, παιδιά. Okay, time to head home. Πολύ πιο άμεσος χειρισμός. Κατευθείαν πιο άμεσος χειρισμός. Η στροφή. Οπ.
Με το λου. Δεν είναι το, είναι η λου. Πώς φαίνεται ότι κατευθείαν μαλάκα το game είναι 10 επίπεδα πιο πάνω. Πάρε τερέν. Πάρε ομορφιά. Πάρε ομορφιά ρε φίλε. Γεωμετρία, λεπτομέρεια στις πέτρες. Οπα. Κοίτα τη μικρή. Και ουρανός πάνω, αστέρια. Nice. Καθησύχασε το λου, κάτσε. Well, now someone's in a good mood. Έχει βγάλει δοντάκια. Let's go home and get you fed. Ωραία φίλε, και παίζουμε σε performance, έτσι. Αυτά είναι ωραία next gen γραφικά, παιδάκια μου. Αγαπητοί μου φίλοι. Πάλι με τέτοια ζέστη. Ναι, εδώ είπε ο Kojima ότι έχει βάλει ένα τύπου auto run όταν κάνεις έτσι την κάμερα. Ναι ρε μαλάκα, Hideo Kojima, πάμε. Κοίτα εδώ. Είχε αναφέρει ότι η μουσική είναι δυναμική εδώ. Εγώ τώρα πήγα στην ευθεία. Αλλά μπορούσαμε να πάμε πάνω μονοπάτι και αλλάζει η μουσική δυναμικά. Για να φύγουμε. Γιατί με το που άρχισε να γυρνάει την κάμερα από αυτό εδώ ρε μαλάκα. Ναι, έχουμε και τον κύκλο ημέρας νύχτας. 2 ήλιος. Κοίτα γραφικά ρε μαλάκα. Είναι ήδη το παιχνίδι για 15.000 screenshots, έτσι. Κοίτα γραφικά ρε μαλάκα. Πιθανίδωνης η πύλης. Σεισμός. Όπα. Oh. Okay, you're all right. Whoa. Σωστός. Όπα. Έκανε ο Κιλού. Με τετραγώνιο το σκαρφάλωμα, ναι. Βρέχει.
Ψιλοακραίο tutorial πάντως, είναι εδώ εκεί. Great. Rain. Gotta move. Εδώ κοντά έχει κοιτίδες. Αντίσταση στους κυρίους ανέμους. Νομίζω θα είναι timed exclusive lyricist. Ένα χρόνο για PC ή 2 άμα βγει directors. Και μετά άλλο τόσο για Xbox, ίσως και ταυτόχρονα με PC. Κάτι εξαιρετική επαντό, ναι. Ισχύει. Πω ρε φίλε. Κοίτα εδώ. Έδισε ο ήλιος σχεδόν. Έδισε. Πω μαλάκα. Almost there. Οπα, λοιπόν. Εδώ έχουν αλλάξει τα πράγματα. Εργαλεία, κύρια όπλα, δευτερεύοντα όπλα, αναλώσιμα. Σύνδεσε τις σκάλες. There, we made it. Και είναι ταχύτητες Venom Snake. Καλό στο ποιητή. Doch, lol. Για να κρύψει τη βάση του. Καλά, εντάξει, τα γραφικά είναι... Ο χειρισμός είναι πιο ανταποκριτικός, πιο γρήγορο το παιχνίδι. Ίδιος χειρισμός, familiar χειρισμός. Πιο μετά, Άγγελε, θέλω να το χαρώ λίγο. Not bad, reporter. Not bad at all. Okay, Lou. Time for some nom-noms.
Πες γένος στο τραπέζι. Και άλλοι. Why me, καπέλο. Who's that? Με το τηγάνι έσκασε. Who are you? Η φράτζα είναι ρε μαλακά. Fragile? Were you cooking? What are you doing here? I've been looking for you. Nothing's worrying me. Να ζούμε, να ζει και ο ίδιος, να βλέπουμε παιχνίδια από Hideo Kojima, παιδιά. Wow. Lou's growing up fast. Γιατί τώρα, μαλακά. You two look good. Like a happy family. Here's a gift. The finest Carol printed diapers. Thank God. Πάμε. How'd you track us down? Your neighbor got hooked up to the Carol network. Service now extends to the whole region. I let myself in with this. You can use Carol printers now too. Guess it's time we thought about moving. Maybe further south. You know, I'm surprised you used the front door for once. My jumping days are behind me. Overdoing it left me with some kind of syndrome. Oh. They call it jump shock. You care for a drink? Jump shot. Thank you, but no. I should get straight to the point. Business, huh? I mean, for a moment there, I thought maybe you wanted to catch up. I have a job for you. Take it, and that whole mess over how you left Bridges will be wiped from the record. You won't have to live in hiding anymore. What about Lil? That's a little more complicated. We're talking about a Bridges asset. You'll have to work it out. Sam, you brought America together, helped it be reborn as the UCA. But I'm afraid the Death Stranding is far from over. Weather Station Distribution Center. Humanity is still in danger. Still on the brink of extinction. Don't act like you don't see it. A lot of things changed after you went off on your own, especially within the UCA. Bridges no longer oversees the distribution network. They withdrew once things were up and running. So your friends and co-workers all went their separate ways. And that's not all. Die Hard Man is not the president of the UCA anymore. In case you're wondering who's handling distribution now,
A Pass for 1000 has revolutionized the whole process. It utilizes the chiral network to manage and carry out deliveries. Within network coverage, there's no need to rely on human porters anymore. And no need for Fragile Express, of course. So after I closed up shop, I went and started a new group. One that handles work in regions outside the UCA. We decided to call ourselves Drawbridge. And we still require the services of human porters that can work outside the network. Preferably ones with dooms who can sense BTs. Sam, I'm asking you to go to Mexico. To extend the chiral network to the south. Just like you did when you went out west. You're asking, or is this coming from the UCA? Both. Η The έγραψε. UCA came to Drawbridge, and now I'm coming to you. So, what do you say? Είναι τα γραφικά ρε μαλάκα. Οχ. Why me? Seriously, why me? There are several reasons I thought of you for this job. Deadman, for one. He's currently working at a lab in southern Mexico. Αζεί ακόμα ο Deadman. I don't know the details, but the research they're conducting there is important. Very important. And there are certain things he'd like to tell you in person. Άκου εδώ ρε μαλάκα σύστημα διαλόγων. Chiralium contamination is Tech serious. Titans, καλησπέρα. Some areas have it worse than anything you experienced back in the UCA. The timefall storms are growing more intense as well. And, as you can imagine, everything in their path is subject to temporal acceleration. Objects and structures degrade rapidly, while animals and humans grow old and frail in the blink of an eye. Timefall often precedes the appearance of BTs there too. So you should do everything you can to stay out of it as much as possible. Πάρα μαλάκα τι ωραία απάντηση με βιντεάκια με όλα. The rivers can flood in an instant, and earthquakes happen daily. That was one reason. You got more? I do, and this one's serious. There is some BT territory near that lab I mentioned. They monitor the chiralium levels, and recently they've observed unusual activity. The cause is still unclear, but they seem to think there's a good chance a massive BT is headed their way. And if they're right, then I want you there, ready to kill it before it kills them. Don't forget, Sam. You were the first person in the world to ever take out a BT. Ναι, με τις χειρομοβίδες. Mexico has no shortage of beached things. Spirits of the dead washed up from the other side were stranded there just like everywhere else. Έτσι έπρεπε να είναι η σεναριακή Any εξήγηση. human Μπράβο. corpse that hasn't been properly disposed of will become a BT. And any living human that comes into contact with a BT will get dragged into the depths of the tar. Giant BTs can and will emerge from the tar as well. And if they succeed in consuming a living human being, they'll trigger a void out, destroying everything nearby in a massive explosion. Several Mexican cities were wiped off the map in this way. The survivors have since become divided and isolated. As most people cannot see BTs, they live in fear of them, and that fear has made them too terrified to venture outside. Guess that makes sense. But something's still bugging me. What? All this talk about extending the network into Mexico. Isn't the UCA basically expanding their territory? Taking control? Claiming it for their own? Sam, it's not like that. They're not trying to take over the world.
They just want to link up new areas with the chiral network. Like the internet before the Death Stranding. Public infrastructure to connect people. Which is why, instead of turning to an established government agency like Bridges, the UCA contracted a private organization, like ours, who then decided to employ the services of a freelancer like yourself. So please, Sam, won't you help us out? Yeah, all right. So you'll do it? Τι μονολογιο. What about Lou, though? It's not like I can take my kid with me. Ναι, If I do this, έχει φύγει από Bridges. can you hold the fort for me while I'm gone? Play babysitter? We're inside the network. There's a child care app I can use. It'll be fine. The lab is only a few days away. I promise he'll be back before you know it. Είχαμε τέτοιους τέλους, Link φαντάζεσαι. up the region as you head south. And come home safe. We'll be waiting. Time for beer. Ωραίος. Episode 1 sub, έτσι. Πολύ ωραίο. Ξέρω, θα σας τα λέω. Όπως corpus, καταρχάς έχεις εδώ το application. Την ιστορία μέχρι τώρα, να εξετάσεις τεχνολογίες και τα σχετικά. Λοιπόν, οπότε μπορείς να διαβάσεις ποιος είναι ο Sam. Πολύ ωραίο το ότι αντί να σου δώσει ένα μεγάλο cinematic στο οποίο στα εξηγεί όλα αυτά και στα λέει, μπορείς απλά να πεις κατευθείαν ναι, θέλω την αποστολή και να ξεκινήσεις. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ ωραία επιλογή. Όπως επίσης εξαιρετικό storytelling στις ερωτήσεις. Δηλαδή υπάρχουν ξεβρασμένα πράγματα και δεν γυρνάει στη fragile να σου δώσει την απάντηση, σου δείχνει ακριβώς τι γίνεται. Εξαιρετικό. Οπότε πάμε χωρίς BB, Είναι κανένα CD, ρε φίλε. Go on. Slide it on your thumb. Like a ring? Try sticking your thumb out, like you're giving me a like. Access your ring terminal to view the map. From here you can check order details, as well as the cargo for delivery. Now then, let's review the mission that you'll be undertaking on behalf of Drawbridge. Your destination is a research lab in southern Mexico. When you arrive, you'll need to use the Cupid to connect it to the chiral network. Chiral communication utilizes the beach, where time barely passes. Using the Cupid in conjunction with a delivery terminal will allow us to initiate a zero-time massive data transmission. But because of the distance, it's not feasible to head straight to the lab to establish a connection. You'll need to use the way stations to extend network coverage until you're close enough to get the lab. Βλέπω δάσος και βουνό. Your first stop is C1, Ciudad Nuda del Norte. Bring them a delivery and welcome them into the network. Improper corpse disposal remains a serious problem in Mexico. With every additional corpse that spawns a BT, the risk of a void out grows even higher. C1 in particular is struggling to handle this issue.
but once they're online, we can give them the technology they need to address the situation. Why don't you take a look at the cargo you're carrying by opening the menu? You can access useful information about your deliveries via your ring terminal. To review the cargo currently in your possession, select Cargo Management. This is the cargo you'll need to deliver. Be sure to get it to its destination in one piece. It's an excellent idea to place the most important cargo in your backpack. Okay. Αυτό το έχω φορτώσει. We've given you some additional equipment. It can be carried in pouches or in special hooks, just like cargo. All these weapons can be used to incapacitate humans without killing them. So there is no need to worry about causing a void out. Be sure to weigh your various options as you load up. Return to the menu when everything looks good to go. Αυτόματη οργάνωση φορτίου. Finally, before heading out, make sure to plot your delivery route. Πάλι βάμε στα πυρηνικά της. Λοιπόν, όπου δείτε ώρες.gr στο Death Stranding 2, πατάτε like. Έτσι. Μην δω κανένα να μην πατάει like. See your destination? There's a river you'll need to cross to get there. There are bandits in the area too. Armed groups that have attacked borders in the past. Think about what route you might take from your current location. Ενδιαφέρον. Πάτα το τετράγωνο παρατεταμένα για να σχεδιάσει τη διαδρομή. Δεν έχει διαδρομή εδώ, εδώ απλά το πάμε ρόντογκ στην ευθεία. Τι είναι αυτή εδώ, μιούλς είναι. Πάμε να δοκιμάσουμε το combat κατευθείαν. Εδώ έχει ρόντογκινγκ. Πάρε εδώ όμως που ο φράχτης παίζει να έχει ένα κενό εδώ πέρα. Εδώ έχει σίγουρα κενό. Ναι ρε Fragile, έλα κοπέλα μου, πάμε. Α, και κοίτα, σου δείχνει και τα εμπόδια. Τα πιθανά εμπόδια ποια είναι. Ότι εδώ μπορείς να φας τα μούτρα σου. Ότι περνάς ποτάμι, περνάς μιούλς. Λοιπόν, οπότε έχουμε δύο ποτάμια που θα περάσουμε από τη γέφυρα. Και τα μιούλς. Εντάξει. Ναι, markers. Αφαίρεσε. Σχεδίασε μια διαδρομή. Fragile. Σταμάτα να πρίζεις το πέος. Μεθοριακές γέφυρες. When you plot a route on the map, you'll see what hazards you may run into along the way. Κοίτα εδώ που σου λέει, επίπεδο κινδύνου 7 λεπτά λέει. Or try to find a way around them. How you get to your destination is up to you. Άντριου, ναι, Tempest Rising αξίζει. Ναι, και τι πρέπει να πατήσεις, τετράγωνο πάλι, ναι, ωραία. Παιδιά, κοίτα τι ωραίο που το έχουν φτιάξει, πόσο ωραίο έχουν κάνει το UI στο 2. Επίπεδο κινδύνου, ένα mule camp, 4 ποτάμια. Κοίτα τι ωραίο που το έχουν φτιάξει. Σου λέει 10 λεπτά περίπου απόσταση. Finalized, φύγαμε. Latest model Cupid. Cupid Eros. We decided to put a hold on network expansion until it was ready to go. Like last time, you'll be using it to welcome people into a whole new world. Πρέπει να ακούσουμε στο τέλος και τις πρώτες λέξεις. Νομίζω ήδη ένα τάτι. It won't be any harder than before either. The Chiral network terminals are ready and waiting. Bridges saw to that. Emily's expedition split into 2 groups midway. The first continued west, while the second cut south into Mexico. But again, they were only able to lay the groundwork.
Πάνω φαίνεται να τρέχει υπέροχα. Απ' ένα κρυπτομπαϊούτ. Hungry? Πάλι, όπως και στο ένα. Αχ, το βούτι ξυλού! No more baby food for you. Εντάξει, μαλακά, έλα. Let you get fragile any trouble, I'm gone. Don't you break my kid. Now who wants to eat? Για πάμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε πέσει από τα 60 fps λόγω της βροχής. All right, let's get this done. Πώς και είναι άσχημο το frame rate, απλά δεν είναι 60 που ήταν πριν. Λοιπόν, ωραίο γνώριμο Death Stranding. Τα γραφικά. Πω. That was close. Εντάξει, ποταμάκι της πλάκας. Το Woodkid δίνει ρέστα με την κιθάρα. Ναι, πολύ καλύτερος έλεγχος από το ένα. Στο ένα εδώ θα κάνει 15 στάσεις για να μπορέσω να ανέβω εδώ. Κάποια για το πονοκέφαλο. Άρε μαλάκα. Ρε. Εντάξει. Νομίζω είναι ενεργοποιημένο το VR, Σπύρο. Δεν ξέρω αν παίζει σωστά με την capture card. Δεν με ενοχλεί το frame rate, καλά είναι. Απλά το αναφέρω. Γιατί πρέπει να το ξέρετε, όσοι παρακολουθείτε, να ξέρετε τι θα παίξετε. Λοιπόν. Όνομα του faking. Amazing, ναι, nice. Αυτό είναι το με τον ηλεκτρισμό. L2 παρατεταμένα στόχευση, φόρτιση, άφησε το πυρ. Εντάξει. Δεν κάνει, θόρυβο τον εξυπηρεσοκροτή. Stealth pistol. Γεια σας. Να το. Σπάει τη βαλίτσα και είναι έτοιμο. Γι' αυτό το κάνεις αυτό από πριν. Άλλαξε σε ημιαυτόματη και σε πλήρως αυτόματη λειτουργία. Θα γάμα για να έχει first personal, ok. Ναι, και το ξαναβάζεις κατευθείαν μέσα. Άψογα. Εντάξει, τα γραφικά είναι ανύπαρκτα. Είχε ήδη πολύ καλά γραφικά το Death Stranding 1. Αλλά το composition έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Και ο φωτισμός. Γεια σας εδώ. Full Metal Gear 5, ναι.
Αγγέλη, αυτό είναι το πλάνο. Να το παίξω όλο σε stream, 1 στις 3 μέρες. We're in enemy territory now. Πεζικάριος. Τα σύνορα είναι αυτά, Διόδια. Μόνο αυτοί οι τρεις είναι μόνο. Καλά, έχετε να φάτε μέιζερ εδώ τώρα με το κουτάλι, παιδιά. Είναι και αθόρυβο, λέει το πιστόλι, γεια σας. Λοιπόν, ρο 1. Οπ, σωστός. Πολύ σωστός. Βεβαίως. Να το, έκανε και εφέ, δεν ξέρω αν το πήρατε χαμπάρι. Έκανε και εφέ ότι μπήκα σε stealth. Να το. Λοιπόν. Ένας δεξιά. Ένας περιπολεί εδώ αριστερά, για πάμε. Όπα, τι έγινε, τι είχε εδώ. Σκαρφάλωσε, νομίζω μου έδωσε και μια δεύτερη επιλογή, κάλυψη. Βγες από το σημείο κάλυψης. Για να δούμε εμβέλεια. Το βατζέιρος και φύγαμε. Ηλεκτρική βέργα. Μπορείς να πάρεις και τα όπλα τους που είχανε. Μπράβο. Μπορείς να πάρεις στο 1, έκανε αυτά τα spears, τα οποία τα πετάς και κάνουν ένα μικρό AOE ηλεκτρισμό. Στο 2 μπορείς να τα πάρεις. Πήραμε εμείς ένα δηλαδή. Διαχείριση φορτίου, αυτόματη οργάνωση φορτίου. Έτσι, μπράβο. Πάντα το κάνουμε αυτό εδώ. Και σου έχει και δεξιά το βάρος. Κάτω λέει είναι 21% που είναι το μέγιστο φορτίο. Και πολύ σημαντικό, θήκη γενικής χρήσης 1 στα 4. Οκ. Καλά, εντάξει. Γάμα το game. Δεν χρειάζεται να πατήσεις επιβεβαίωση για να κάνεις το short, όπως γινόταν στο 1. Για πάνω να ζουτάρουμε πασκάρε. Κάνω. Αυτά τώρα θα αρχίσουν και με νεκρευρίζουν πάντως κάτω δεξιά. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα παραβιάσεις ηλεκτρονικά για να ξεκλειδώσεις. Τα drop boxes των mules. Τι έχουνε. Αθλητική ζώνη. Αυτά είναι πράγματα που μπορείς να μεταφέρεις. Πότες ληστή, ναι, εντάξει, mule boots και ένα ακόμα mazer gun. Το σακουλάκι το θέλουμε. Τα υπόλοιπα δεν τα θέλουμε, αν και μπορείς να πάρεις μπότες επιπλέον. Ωραία. Είναι ο τελευταίος εκεί κάτω. Ήταν δύο που κάνανε περίπολο και ένας που είναι σταθερός εκεί πέρα, εντάξει, γραφικάρες, gameplay. Παιδιά, ονειρική αναβάθμιση σε σχέση με το 1. Γεια σου. Που βάλεις στην πλάτη τι το μιούλ. Α. Αμοθίελα.
Αυτό δεν φαίνεται ακόμα Ακόμα δεν φαίνεται. Λογικά θα πάρουμε μετά αναβάθμιση για τον καιρό. Κοίτα που ήταν ένας ακόμα. Αλλά για το Μέιζερ δουλεύω από μακριά, Ναι, κύκλος είναι για μπουκέτα. Πάτα παρατατεμένα το πάνω. Και μετά πάτα κόμμα του οργάνωση. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Επιτέλους. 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 Ευχαριστώ. Ένα για έλα. Η ηλεκτρική βάση καταστράφηκε. Και έτσι ξέρεις ότι έχεις βγάλει εκτός όλα τα μιούλους. Οπα. Τέλειο. Τέλειο, τέλειο, τέλειο. Μπράβο. Πατάς πάνω για να δεις το... Ξεφρόντωση. Αχ, έτσι είναι αντικειμένο. Κρατάς πατημένο πάνω στο σταυρό και σε βγάζει εδώ και κάνεις κατευθείαν αυτόματη οργάνωση φορτίου αντί να μπαίνεις στο μενού. Το μόνο που χρειάζεται μετά είναι απλά πατάς start για να δεις το χάρτη. Λοιπόν, εδώ είναι που είπαμε ότι θα πάμε από τη γέφυρα. Εντάξει, υπέροχο. Υπέροχες βελτιώσεις σε σχέση με το ένα, υπέροχες. Άρα για να σου κουράζεσαι, κουνήσου. Καπέλο why me. Φόρεσε ανάποδα. Είναι γελιά. Λες, Ωρε φίλε. Και ωραία εφέ. Ωρε φίλε. Ναι, ναι, απλή παράδοση 10 λεπτών. Άντε γαμίσου του φράτζαε. Νεράκι έχουμε. Μανστεράκι. Ωραία, λοιπόν. Άρεσε, εγώ είπα να πάω από την άλλη μεριά, όχι όλη ευθεία εδώ. Έκανα να το φτιάξουμε. Λοιπόν, πώς... Ωραία.
Με τον άνεμο από πίσω τρέχουμε πιο γρήγορα. Πάμε ρε Σαμ. Τα βρω παλικάρε. Το Root Planner ήταν ήδη καλό και χρήσιμο στο 1, αλλά έχουν φτιάξει πολύ περισσότερο το UI που ήταν τεράστιο πρόβλημα στο πρώτο Death Stranding. Εξαιρετική δουλειά. Εν τω μεταξύ έγινα κόλλος από την άμμο. Α, καθάρισε. Ωραία. Α, πάλι μου φύγε λίγο σαν, πάλι πήγε να κολλήσει τύπο. Είναι κάποια τερτύπια πετάγια ακόμα από το ένα. Λοιπόν, πού είναι πιο μικρή? Δεν έχει περισσότερο zoom in. Πιο μικρή απόσταση είναι εδώ. Καλά, βασικά ρηχού μου φαίνεται. Ναι, κίτρινο είναι. Ούψι. Να, από πού περνάμε. Θα το σκομπί πάτησα. Πάτησα το χ και έκανε άλμα. Θα ανέβεις τώρα, τι θα γίνει? Επαγγελματία hater Θάνο. Ξέρω ότι πρέπει να βλέπω, αλλά damn. Προστάκι, οπότε όταν βρεθούμε να σου δώσω και τον κωδικό βασικά του από την Collectors. Αυτό το πήρα και εγώ. Το πήρα δεύτερη φορά εννοώ. Σπύρο, οκ, αλλά δεν με νοιάζει ποτέ το Metacritic τι λέει ρε φίλε. Θα παίζω βγάζω τη δική μου άποψη. Και η άποψή μου είναι ότι για κάποιον που του άρεσε το Death Stranding 1 όπως εμένα, το 2 είναι πολύ μεγαλύτερο upgrade. Τώρα εδώ ψιλοκόλλησαν λίγο τα frames πάντως. Buenos días, Sam. Ω, μου στείλε email ή τέτοια. Πού είναι? Ω, ο SSS.
process your orders and requests. Puente είναι το point νομίζω. Οπότε να ρομπέντε point. Η Ciudad νομίζω είναι η πόλη ή το χωριό. Ciudad, πολιτεία. Παίζει μια φορτίου 0% γιατί το έδωσε στον πυρ. Γι' αυτό 0%. Είναι τις καταχωρήσεις ολοκληρωμένες, ναι, προς τα όλα. Σε απλό PS5 παίζω, ναι. Κοίτα ωραίο εφέ και frame rate εδώ, We'll be able to dispose of corpses properly once you've got us online. That'll be one less thing for our residents to worry about. Anyway, I believe you have some cargo for me, yes? I realize it could not have been easy to come all this way, but you would never know it by looking at this stuff. Thank you. We wrote this stuff off as lost. Thanks for bringing it in. It's just like everyone says. You're a man that people can rely on. Okay, use your Cupid to bring us online. The Cairo gateway you brought us should allow us to establish a connection between Mexico and Alex. And with state-of-the-art tech at our disposal, we can finally solve a lot of our problems. Παρακαλώ πως δεν δίστασε, το στείλω αμέσως. Θα το αποδεχτώ σε λίγο, μάλλον. Είχε γράψει το όνομα και που δεν θα ζητήσετε permission, ναι. Ολιβόλο. Α, ότι μπορούμε να το κραφτάρουμε αυτό. Μάχη γενναίος. Απόκρυψη. Αθόρυβο. Αθόρυβος βαστάζος. Γιατί είναι βαστάζος? Okay, τα συνολικά stats. Καλώς το. Network connection confirmed. And now we can begin fabricating the latest corpse disposal equipment. Until recently, we've been dealing with our dead by burying them in tar, but that solution was growing untenable. We should be okay moving forward. I really can't thank you enough. You must be exhausted after your long journey. We've prepared a private room for your exclusive use. There are countless dangers in these parts. You should rest until you're fully recovered. Don't push on until you're ready. Please, stay here before you set out again. Well, our corpse disposal problem is no longer an issue thanks to you. But there's nothing we can do to get rid of the BT area we created. Fear of BTs and damage from timefall and chiralium exposure will continue to be a concern. And let's not forget about the bandits willing to attack travelers and facilities.
But so long as we remain connected to the network, we'll have access to new tools and technologies to help combat these threats. You brought us more than a connection to the outside. You brought us hope. As I mentioned before, we've been taking them to a nearby tar pit and dropping them in. Unfortunately, we took it too far. And it wasn't long before the whole pit turned into a BT area. In trying to prevent the emergence of BTs, we ended up facilitating their creation. And with the constant timefall in the vicinity, gyrocontamination has only grown worse. All these problems have contributed to an increased suicide rate, which in turn has resulted in even more bodies that we've had no way to dispose of properly. But thanks to the chiral network, we can now fabricate the corpse disposal facilities that we lack. Everything's going to be all right. Thank you again for everything. I'll get started right away on preparing your next order for you. By the time you wake up, it should be good to go. You'll just need to access the delivery terminal here. I hope I can count on you. Προστάκι δεν ξέρω γιατί. Με χρειάζεσαι κάτι. Θα δώσω πόνο. Ένα δεκάωρο Κώστα και μετά να το αφήσω. Κοίτα εδώ μαλακα, κόλλος έγινε. Κοίτα η φάτσα του. Πώς έγινε από τη σκόνη. Α, ωραίο το κάνει μαλακα με τα λεντάκια. Κοίτα πόσο ωραίο έχει γίνει. Και κάθε δωμάτιο τώρα φαντάζομαι έχει το δικό του στυλ και τέτοια. Δεν έγινε κάτι άμελη. Lou. Are you alright? Τι έκανε jump. If you're worried about Lou, don't be. I'll admit, this stuff is pretty new to me.
but the app has been a big help. Figuring out why a baby's crying, getting the milk just warm enough. It's had the perfect advice for every situation. That's a good idea. Perfect advice for every situation. So, Oh. how does it feel to be back in the saddle? Works same as it ever was. It's the first time I've been away from Lo. We're fine. Trust me. Just focus on the road, okay? Yeah. Ωραία, άλλος πλέμπος. Θες, δοκίμασε όπλα. Θα το κάνω γιατί θέλω να σας το δείξω το game. Εγώ δεν θα το έκανα. Με VR. Εξέτασε το ράφι μετά όπλα. Α, σκάσε και δεύτερο πολυβόλο. Αυτό με το τουφέκι. Πολυβόλο. Μαλάκα το πολυβόλο έχει και διόπτρα πάνω. Hey. Είμαι first person. Το service φέρεις PE που είναι αποτελεσματικές ενέργειες οποιοδήποτε. Και διαλέγεις τον Higgs θέλω. Μάχη σώμα με σώμα. Δύσκολο στο χειρισμό. Πολύ λογικό, αλλά δύσκολο. Κλωτσάει τον κόλλο του. Διαθέσιμες ασκήσεις. Μυστικές αποστολές. Nice, ok, σου είχε και training αποστολές. Έξοδος, φύγαμε. Nice. Ωραία μπαλίτσα έχουν παίξει τύποι. Μαλάκα, τι χαμάτο. Why me? Please be patient, I have autism. Κάτσε, περίμενε, η τρίτη επιλογή τι ήτανε? Περίμενε, μην φεύγεις. Σώμα, μαύρο καμουφλάζ. Α, δεν έχει άλλο. Να ξεκλειδώνεις άλλο όπως προχωράει το game. Και μπορείς να βάλεις διαφορετικά Τι λες ρε μαλακά. Μπορείς να βάλεις photo mode. Μαλάκα, τι αυτά από το ένα? Νομίζω ότι ήταν δικά μου screenshots από το ένα. Και το αλλάζεις, το κάνεις όπως θες, το κάνεις zoom in, zoom out. Αυτά μαλάκα, το έχουν φτιάξει.
Πάρα πολύ ωραίο. Καταλάβεις σε δύο μέρη. Κοιμήσουμε μέχρι το πρωί, κοιμήσουμε μέχρι το βράδυ. Γιατί έχουμε day-night cycle. Θα κοιμηθούμε μέχρι το βράδυ. Πάμε να κάνουμε night delivery. Και το bio, πιες τις μπύρες. Wow, αυτό το καπέλο μαλάκα με τρελαίνει. Καραλτή. Μπορεί να ενισχυθεί έως και κατά 25%. Παίξε μπάλα. Παίξε μπάλα, Σαμ. Πάρε εδώ, παίρνουμε buff. Μη σου δίψασα. Ήρθαμε εξοπλισμένοι, το καλοκαιρινό, το στανταράκι και βεβαίως το Death Stranding. Άρχισε τη στοιχεία καλύτερα. Αυτό έπρεπε να πράγματι σπεράντο με την πύρα που έχει την τεκίλα μέσα. Ρε μαλάκα. Για να κάνουμε προσαρμογή με τους εκεί δύο. Στο ένα έχει ωραία add-ons που μπορούσες να βάλεις. Κατασκευή. Μπράβο. Έχουμε μόνο τα patches τώρα. Why me? Eran Crystals 5. Χώρος Steel. Σου έχει κάτω δεξιά, λόλ. Κάτω εκεί κάτω. Ξέχασα να κοιμηθούμε και το βράδυ, μαλακιά. Good morning, Sam. Did you have a good rest? We're already making progress in addressing the corpse disposal situation here. Once again, I've got to thank you for that. If you access the delivery terminal, you'll find that you can fabricate equipment for yourself now too. We have some materials on hand here that you can use to make supplies for your journey. Take as much as you need. Now, we don't have all the same schematics in Mexico that you have access to in the UCA. But as you link up more facilities to increase chiral network bandwidth and improve your connection level with the locals,
We should be able to share all kinds of new data with you, expanding your fabrication options further. I heard that you're planning to extend chiral network coverage to the south, down as far as that research facility. So go ahead and pick up the order I posted for you. I'll explain the finer details of the mission while you look at the map provided by ABAS. Please select an item to fabricate. Αξίος υλικών. Oh. Εδώ είμαστε. Πρέπει να φτιάχνουμε τους δρόμους πιο μετά. Δωρεά σε άλλους παίκτες. Πάρτε ένα. Πάρτε μια βέργα. Μπορείς να ξαναπαίξεις τη συζήτηση στην αρχική, Nice. Τι λέει ιατρικής. Βίλα Λίμπρε. Το οποίο θα μου πάει στο 64% κάργο και πάμε και στο κίτρινο. Γιατί είναι δύο Excel πακέτα. The people there don't have enough medical equipment to meet their needs. If you bring them this delivery, you'll be sure to earn the... Timefall is coming down hard in this area. Cargo containers that are exposed to timefall will begin to degrade. If you carry container repair spray with you, you can use it to mitigate these effects before it becomes a problem. Keep an eye out for the rivers and bandit camps in the area too. Hazards like these can make your life much harder. On your way to Villa Libre, you might pass a post box we built. We left behind some spare equipment in its shared locker. If you see it, take a look inside. Everything is yours to use as you deem fit. There should be materials in there too, enough to fabricate something if you like. Also, if you have any extra equipment, you can use the box to donate it to other people. With a moment's generosity, you can make another porter's day. Finally, each postbox has a private locker which can be used to store equipment for later use, and a recycle feature that will turn any unneeded items into materials. So what do you think? Have enough information to plan your journey to Villa Libre? Take your time to finalize your route. Λοιπόν, καλά, περάσουμε πάλι μέσα από τα νιούλης τώρα. Τώρα δεν θα παίξει αυτόματο πολυβόλιο. This order calls for some pretty hefty cargo to be sure. But don't forget to take into account all the other extras you'll need to carry to get the job done. Every piece of equipment you take also adds to your overall weight. So think carefully about your loadout. Try to pick critical items that won't weigh you down and wear you out when combined with your cargo. Run out of stamina halfway through a delivery, and you're in for a world of hurt. Make all necessary preparations for your delivery. When everything is in order, head out. Κόμμα του οργάνωση φορτίου κατευθείαν εδώ. Δεν χρειάζεται καν να μπεις διαχείριση. Ένα πρόβλημα έχει το Death Stranding 1. Τα μενού του. Το φτιάξαν στο 2. Άρα για κάτσε με αυτά εδώ που τα βάζουμε. Το timer, το time for the rain.
Για να σου δείξει πώς λειτουργεί. Commencing route creation. Delivery route finalized. Commencing route creation. Εδώ τι έχουμε, εντάξει, straight ahead. Delivery route. Disengaging weapons restrictions. Warning. Flight risk elevated. Όχι Γιώργο, αλλά δεν ξέρω αν έχω save εδώ. Αν όντως στάθμος των ποταμών. Έλα ρε. Μετά. Αυτά 1000 που με τα κρυστάλλων μένουν το φορτίο κατά 1 κιλό. Όσο περισσότερα κρύσταλλ δείξει, τόσο λιγότερο βάρος είναι το φορτίο. Α, φτάσαμε κιόλας, Μπαμ, φτάσαμε στο Mill Camp. Λοιπόν, για να δούμε το σύστημα μάχης. Να το Metal Gear 5. Οπα! Α! Κάκαρε! Ου, μαλάκα με κάμψε. Από εκεί πάνω με πέτυχε ρε μαλάκα.
Γεια σου. Γιώργο, πώς φαίνεται το μεταδιάρεξη? Μαλάκα, ένα σνάιπερ θες εκεί πέρα. Δεν το πετυχαίνω. Δεν βγαίνει αυτός όμως, κοίτα από τόσο μακριά. Ήθελα να δω τη μάχη ρε μαλάκα. In your base, stealing your shit. Καλώς. Headshot. Yeah! Έλα. Φορτηγό από τη δεύτερη αποστολή του game. Βασικά, στο αγροτικό. Κράγερ μόνο. Γεια σου Σεμπάστιαν, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πολύ καλές αλλαγές σε σχέση με το ένα. Λοιπόν. Πάμε λίγο. Λαγιολίστηση, drift. Πολύ καλύτερος χειρισμός στο όχημα. Πολύ καλύτερος χειρισμός όμως.
Πλάκα βροχή που ρίχνει ρε μαλάκα. Και γαμίσει. Αλλά αυτό είναι για να περνάς στο ποτάμι τώρα. Γι' αυτό είναι τόσο ψηλό. Όχι, το έχουμε εδώ. Τι είναι όλα αυτά. Ω, χειρικά πλάσματα. Λον. Έχει ακόμα το jump. Μα έχει κάτι καινούριο. Είναι πολύ καλύτερος χειρισμός στο όχημα. Το πρώτο πράγμα που είπα. Τώρα μπορώ να το πάρω αυτό από το όχημα ή πρέπει να κατέβω. Θα κατέβω. Και μετά νομίζω παίρνεις ένα γάτζο. Και τα μαγκώνεις όλα αυτά. Γιατί? Φόρεσε το σακίδιο. Άφησε κάτω το σακίδιο του. Πακ, λόλ. Άμα κρατήσει πατημένο το τρίγωνο, θα αφήνει κάτω το σακίδιο. Και η Νάμον μόλις έχασες μάχη. Πριν λίγο καθάρισα ένα camp με combat. Κοίτα πως ανέβηκε. Δεκαέξι άτομα μένουν εδώ. Επιτέλους έχει διαχωριστικό κύκλο που μπορείς να παρκάρεις το όχημα για να πιάσει το κάργο. Το χρειαζόμουν στο ένα αυτό. Μπράβο, μπράβο. Οι τύποι απλά έχουν διορθώσει ό,τι ήταν. Ό,τι έχριζε βελτίωση από το Death Stranding, να το διόρθωσαν. Το βελτίωσαν. Λοιπόν, μέσα σε μια φορτία 18. Ο Μπιβ δεν τα κάνει αυτά. Ο Μπιβ έρχεται ακριβώς μέσα στη βάση. Βγάζει ένα σπρέι και παίζει μπάλα. Μηδέν damage.
Γιατί? Κάτσε να το πάρω από το φορτηγό. Μάλλον δεν δούλεψε το σπρέι. Εδώ έχουμε μόνο S-Trunks, κύριοι. Να το. Hey Haim, so there is a Greek expression whether the watermelon is good or if it is mappa. It is, like I said, it's a Greek expression, it's a Greek idiom. So that's why there's a watermelon. Like, is it good? Is the game good? It's let's say it's for an engagement. It's my editor added it to the thumbnail. Ο Σάμκι μεταβαρώνει. Πολύ ωραίο reference. Check Tech Now, εμένα έτσι μου αρέσουν τα sequels, να είναι iterations του ένα. Γιατί ρε μαλάκα, αφού δεν το κάνατε κάπου. Τέλος πάντων, ok, whatever. Αυτό το container είναι 100%. Είναι το Death Stranding ένα έως τώρα καλοδουλεμένο και παίζουμε για το σενάριο. Did the timefall give you a lot of trouble? Thanks for making the trip. Allow me to assess the condition of your cargo. By the look of things, the contents are okay. You did good. Did not think we would ever get this back, but I have to say, this was well worth the wait. I had a feeling you wouldn't let me down. Time to connect the Cupid. Once we're part of the chiral network, we'll be able to use these remote medical units you brought. I can get myself checked out as well. We've all been looking forward to this. So go ahead and link us up. Θα δώσω εδώ να μας γλεντήσει. Οπ. Ξέχασα να πάρω τις προμήθειες, ρε μαλάκα. Γενναίος βαστάζος. Chiral communications have been established. Now I can finally use one of these medical units to assess the condition of the child I'm carrying. I just pray they're strong and healthy. La madre, η μητέρα. The elderly residents here will also be happy to receive proper medical care. Oh, seems like you should be capable of fabricating PCCs now as well. Probably thanks to the chiral network expansion and the resulting increase in total bandwidth. Of course, every additional structure will eat into that bandwidth, but there should be more than enough to support anything you build. Within reason, that is. There's one other problem we've been dealing with lately, though. It's not a critical issue, so I've posted an aid request with further details. If you're interested, you can check it out via your Ring terminal. I'm not sure, but for some reason, if something's wrong with, but with one of, I want to believe. Some of the the water carried it into, I know this, if you're really, all of the relevant, you can use it, so. The only people that still live here, the last of the younger residents decided to risk it all. Too many bandits and we took what we wanted, but after I got pregnant, I had to clean up my friends, so they ditched me. Left me to, even though the poor souls are struggling, that's why we put in the...
A new looks like the residents of the C1 South Distribution Center need you to recover. You can review so once you're good, I'll share it. Order completed. Well done. Okay, Sam. Are you ready? Then I'll bring you up to speed with what The order you've undertaken is to recover chiral density gauges that have been... The base is located in some overgrown ruins. You might want to construct a watch. With it, you can get a better handle. But that's not all, of course. Other Porter, this way you can help out the... Think about what I told. Best of... Τώρα εδώ έχουμε θέμα. Πώς διάλογο ανεβαίνουμε το βουνό. Φαντάζομαι από εδώ ίσως. Αρχνολόφος. Λοιπόν, περίμενε. Πήγαινε στη σκάλα. Δεν ξέρω, λογικά πρέπει να βγαίνει από εδώ. Έχεις και quest να χτίσεις το Watchtower και μετά άλλος που Legos. Ωραία, δεν θα πάω μέσα από τα ερήπια, θα έρθω εδώ κάτω. Και εκεί. Δεν το κάνω σωστά. Κάνουμε και ένα δεύτερο. Λοιπόν, σπρέι έχω. Το τουφέκι μου έχει σχεδόν αδειάσει. Δεν ξέρω αν στο γεμίζουν. Θα το δούμε τώρα. Λοιπόν, τουφέκι. PCC. Είμαστε ok. Feels good. Thank you. Λοιπόν, και θα κάνουμε το εξής. Επειδή τα πράγματα που έχω στο φορτηγό δεν θα τα πάρω μαζί μου. Κάτσε να βάλω ότι δεν χρειάζομαι μέσα. Λοιπόν, έχουμε το fake mazer. Και αυτό δεν είναι άδειο. Και μπορείς να το στείλεις κατευθείαν ανακύκλωση. Μπράβο. Spray. Το έχει σχεδόν τελειώσει. Λοιπόν, 3 σκάρες δεν θα χρειαστώ. Και ξέρεις τι, μπορείς απλά να διαλέξω όλα κατευθείαν. Spray επίσης και αυτό ψηλοάδιο. Πιστόλι Mazer 16 σφαίρες και το άλλο έχει 16, ok, 2 γεμάτα πιστόλια. Στείλτε σε αυτές. Και τώρα αυτό. Όλα βασικά εδώ μπορούν να πάνε κατευθείαν για ανακύκλωση. Κομπλέ. Κομπλέ. Αυτόματη οργάνωση. Και είμαστε έτοιμοι. Φύγαμε.
one's for you. Thanks for the help. Εντάξει, το αγαπάω. Το αγαπάω ήδη. Σας καβλάντησα. Oh, fuck. Μπίτι αραχνούλες, τερμάνε, κανένα δυνατόν. Και μου γρανάνε τα παπούτσια. Και τρώγω λίγο τα μάτια. Κρύψου στο χρωματοκιβώτιο. Είχε μέσα μια σκάλα. Προσαρμογή. Παπαγγείλου, εντάξει. Τι λες ρε μαλάκα. Show 'em how it's done. Only gonna get harder. Ναι, όχι ακριβώς 60 συνέχεια, αλλά ναι. Counting on you. Somebody lend me a hand. Construction process now complete. Όχι, και σηκώνεται κι άλλο.
Τι λες ρε μαλάκα. Ωραία. Παρατηρητήριο δεν είχα χρησιμοποιήσει ποτέ στο 1. Να ξέρετε. Come on, what you got? Let's do this. Και τώρα θα χρησιμοποιώ. Hit έχει, αυτόματο marking έχει. Υπέροχο. Μπράβο, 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 μπράβο. Και αρχίζει και νυχτώνει. Και το 6 στα 6 τι είναι άραγε? Το 3, 6 mark το 3. Για να δούμε λίγο το stealth. Sunset will be occurring shortly. Μισή. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Πέφτει και νυχτώνει και όλη μάλλον. Έχει φτιάξει ρε φίλε. Now leaving neural network. Bridge. Πολύ γρήγορα γύρισε αυτός.
Επόμενη βάση, George. Ναι, εντάξει, τεράστια διαφορά ο κύκλος σήμερας νύχτας και τα νέα περιβάλλοντα. Τεράστια διαφορά. Μπράβο του. Ευκολότερο δεν ξέρω αν είναι. Δεν μπορώ να πω ότι με δυσκόλεψε και το πρώτο. Λοιπόν, γέμισε λίγο στάμινα. Τώρα πρέπει να συνηθίσω απλά που είναι τα εργαλεία. Άρα, George, το πέτυχες. Fragile music. Φαίνεται πως είναι ήδη ένα πολύ ανώτερο Dark Lord. Αλλά είναι sequel, έτσι είναι familiar, απλά είναι καλύτερο. Ναι, ότι είναι πανέμορφο είναι. Έχει την ίδια δράση με το πρώτο. Έως τώρα. Noon comes. Κάπου πάμε εκεί πάνω. My name's Sam. Good evening, Sam. ID confirmed. Welcome, Sam. Security measures lifted. Weapons detected. Be advised that usage is restricted inside facility grounds. Access the delivery terminal to process your orders and requests. Chiral decontamination in progress. No anomalies detected. Δεν ξέρω, Dark Lord. Ένα της εκατό, φακία. Γιατί το τσόκο τους δύο, το τσόκο. Δύο ήταν. Hola, you're Sam, right? I assume you're here to drop off that stolen cargo of ours? With those chiral density gauges in our possession, we'll be able to determine where BTs are likely to appear in the future. So, let's get a look at those containers and see if we're good to go. I have no complaints whatsoever. None. Brilliant work. I just have to say that looks like our chiral density gauges are just about good to go. So, let's see what that Cupid of yours can do. Ω, Blood Grenade. Πριν συναντήσουμε BTs, μπράβο. Now displaying your current porter grade.
It's high time we got on the chiral network. Our BT research should go a hell of a lot faster now. We just shared some data with you that'll let you fabricate blood grenades, a kind of anti-BT weapon, and build timefall shelters too. I think you'll find both very useful. The chiral density gauges you brought us have been safely integrated into our systems. We can resume all distribution center operations and get back to business as usual. A lot of lives are going to be saved thanks to you. This whole area is a chiralium-rich environment, so there's a much higher risk of BTs showing up. We've been coordinating with the research lab nearby, sharing data, etc. All to help develop BT avoidance and elimination solutions. One of the largest void outs ever recorded happened down south, don't forget, giving rise to a massive tar belt. So massive that it completely cut us off from the land beyond. We can't afford to let that kind of tragedy repeat itself here. But between the cargo you've delivered to us and our new connection to the chiral network, I think we got a shot. We're gonna make it through this. So, you probably think timefall shelters are only good for getting out of the rain, right? Wrong. Our timefall shelters are different, you see. After extensive research and development, we were able to outfit them with a system that disperses a BT repellent fluid. So if you've got one on your tail and it's about to grab you, these shelters are the perfect way out. Only downside is that the repellent has a limited supply, so make sure you don't run low. It has other perks too. The shelter can purify timefall and convert it into drinkable water, allowing you to top up your canteen on the go. We've posted an aid request so you can fabricate a shelter to see how it works. Researchers at other facilities are also in the process of looking into how various structures might be improved. As you expand chiral network coverage, we'll be able to share information and coordinate our efforts more effectively. And I'm sure we will all make even faster progress as a result. So keep on doing what you do and linking up places for us. By the way, you're planning to visit the research lab, yeah? You'll have to pass through some dangerous territory then. We'll do a quick survey of the chiral density, so you might not want to leave right away. And let's not forget that you just tackled one of our toughest orders on record. Tell you what, we got a nice private room here that you can use to catch your breath. We'll get started on prepping the cargo for your next run in the meantime. Που λέγαμε. Ρε φιάλτες. Gate quake detected. Please seek shelter immediately. Sam, are you okay? I'm fine. You guys? The facility's intact, but the research lab might have taken a hit. The local chiralium levels appear to be rising. Better hurry over there, Sam. Head to the delivery terminal upstairs and check their order.
Μου έκανε like back και fragile. Sam, we've got a situation. The delivery for the research lab is ready for transport, but the chiral density is higher than anticipated. This may be due to the gatequake just now, but we've identified a new BT area in the vicinity of the lab. However, we have no BB pods on hand. I know you've got dooms, but without a pod, you're gonna struggle to determine exactly where the BTs are. Don't worry. If I can get close enough, I should be able to see them. Seems like my dooms level or whatever went up at some point. Huh. Steer me in the right direction. I can take care of the rest. Oh yeah? That's awesome. By the way, we finished a preliminary assessment of the BTs detected in the vicinity of the research lab. And we've prepared some weapons that should be effective against them. You're a pro. I know you can handle this. We've issued you a number of blood grenades. They use an active agent based on compounds derived from the blood and bodily fluids of Doom sufferers, making them highly effective against BTs. You can practice using them in VR training. If you'd like to try them out, just access the delivery terminal to get started. Jeff Base PS5. Your other weapons won't do any damage to BTs. Shoot them all you like. They won't die. Make sure you're well prepared. According to our initial survey, you can expect to encounter gazers in the field. If you make contact with a gazer, then another type of BT, a hunter will emerge from the tar and try to capture you. If they succeed in this, you'll come face to face with a massive BT known as a catcher. Now, you don't want to ever let a catcher consume you. It'll trigger a void out, obliterating the surrounding area and everyone in it. And when the dust settles, there'll only be a giant crater. So make sure to escape the catcher before that happens, or use the weapons at your disposal to eliminate it. All right, go ahead and pick up your next main order. I'll brief you on the details while you check your map. Νίκησε όλα τα BTs, μάλιστα. Combat αποστολή, φίλε. Πώς φάνηκε? All right, Sam. You good to go? The new BT area we've identified is located in these ruins. If we don't do anything about it, eventually someone's gonna trigger a void out. So to prevent that, we need to neutralize all the BTs in this area. There's no shortage of collapsed buildings and hiding spots there, and the timefall isn't letting up anytime soon either. Since you'll also have cargo for the research lab with you, take care not to let it get damaged by the timefall or in any fights with BTs. An aid request for a timefall shelter was registered in that vicinity. If you build one near that spot, you can use it to escape any BTs that may be pursuing you. And if you stash your backpack in a timefall shelter, you can rest easy knowing your cargo's safe from the rain and devote your full attention to dealing with any threats. So if you got room to carry a little extra, consider requisitioning a PCC and taking it along with you so you can fabricate a shelter for added peace of mind. Είναι πολύ ωραίο. We can count on. Don't let us down. Πολύ ωραίο tutorial αυτό βασικά. Στο τόσο πολύ ωραίο να καταλάβεις πώς μπορείς να παίξεις. Πολύ ωραίο, μπράβο. Εδώ πάνω σου λέει να σκοτωθείς. Μπορείς να ανέβεις από εδώ πέρα. Το οποίο είναι αυτό που είδα όπως ερχόμουν. Το έχουν κάνει πολύ ωραίο, παιδιά. Το έχουν κάνει πολύ ωραίο. Θα λόγουμε. Blood grenades. Πέρα άλλες τόσες. Δεν θα πάνε χαμένες. Ίσως έχει και τους κινδύνους που μπορείς να αντιμετωπίσεις. Order accepted. Thank you. I will always support you.
it your all. Thank you, Sam. Disengaging weapons restrictions. Take care, Sam. Και πάμε έχουμε και φακό, Ηλία, ελπίζω, ναι. Γιατί σίγουρα θα ήθελα να το παίξω αυτή τη στιγμή σε PC αυτό. Πούτα ντε μάδρε. Kojima, μαλάκα. Κοίτα εδώ τρολάρισμα που έφαγα από το μάγκα. Καταλάβετε τι έγινε, έγινε σεισμός και πήρε το βουνό πάνω μου. Μαλάκα γλέντι που μου ρίξε ο Ιάπωνας. Φίλε, αν είσαι Hideo Kojima, έχεις το δικαίωμα να καπνίσεις ό,τι θες. Να. Καλησπέρα, άρεσε, τι καν. Κοίτα, έχει στο main menu ένα recap των γεγονότων. Αλλά γιατί σας ενδιαφέρει το δύο άμα δεν έχετε παίξει το ένα? Δηλαδή, ποιος είναι ο λόγος? Παραλίγο. Έλα, μαλάκα, είναι τόσο τέτοιο το φορτίο. Τόσο off ήτανε. Καλά, πιο μετά όσο παίρνεις level ενισχύεις και την ισορροπία σου. Μέχρι το τέλος του game, δηλαδή δεν πολύ χρειάζεται να καταλαντεύεσαι. Εδώ είμαστε. Λοιπόν. Πού ήτανε, το να χτίσω, έχω έρθει λάθος. Θα μας έχει ζητήσει να χτίσουμε κτίριο. Το μεταξύ εγώ σαν μαλάκας το πήρα το PC μαζί μου. Το πήρα, εντάξει.
Δεν ξέρω αν αυτό είναι καλή ιδέα τι κάνουν. Είναι ωραίο παιχνίδι το 2, αλλά δεν ξέρω. Δεν έπιασε το ένα γιατί δεν συνδιαφέρει μάλλον το στυλ παιχνιδιού. Οπότε δεν ξέρω αν μπορώ να σου προτείνω και το 2. Είχα ταινία για τον bandwidth. Χρειάζεται τέλεια. Λοιπόν, τα στέγαστρα επίσης, αν θυμάμαι καλά, στο 1 κάνουν και έχουν container repair spray. Ναι, όχι ακόμα. Κάνω ένα διάλειμμα. Αυτό μπορείς να το κάνεις για να περάσει ο χρόνος. Και εγώ το αφήνουμε το σακίδιο. Το οποίο τι κάνει αιωρείται λόγω καεράλιου. Λολ. Και είσαι εδώ, όπλα, χειρομοβίδες. Και είσαι έτοιμος να παίξεις μπάλιτσα, με τα BTs. Πού είστε? Να το. Κοίτα από πόσο μακριά τα βλέπει ο Σαμ πλέον. Οι χειρομοβίδες είναι φτιαγμένες από το αίμα του. Όταν θα το πετύχεις, η χειρομοβίδα γίνεται κόκκινη. Πολύ ωραία quality of life. Ξαναφυτρώνουν λουλουδιά κάτω. Μου φαίνεται. Πάνε από το νομφάλιο. Κάτσε να δούμε αν γίνεται. Έχεις δίκιο. Αλλά δεν πρέπει να έχει το upgrade ο Sam. Δεν το έχει. Δηλαδή από τέτοια απόσταση μπορείς να το κάνεις. Α, δεν έχω την τσάντα μου. Μπορώ να το κουβαλήσω. Τελείωσε ένα. Άρα και σήμερα. Πόσα άλλα είναι? Αυτό ήταν. Και πάω. Ναι, το ξέρω κύριε Βάσιλο. Hey Danger, I have a New Zealand account, actually. So I buy codes from a website to add money to the wallet for that account. And that's how I was able to buy it on the New Zealand account. Set it as my primary PS5 account and I'm playing with my normal account. Because I am one hell of an impatient guy.
Α, και θα μπορούσα να θα κάνει... Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να έχεις χρησιμοποιήσει στο παρατηρητήριο από πριν. Για να δεις τα BTs. For about 2.5 hours. Yeah, a couple of hours ago, exactly. 2.5. I'm not sightseeing very much, but I'm not rushing it either. Just playing deliberately. What time zone are you in? When is it midnight for you? Come on, what you got? Let's do this. My name is Sam. Yeah? Γεια σου Γιάννη, ναι, πολύ καλύτερο τεχνικά. Shooting stars. Don't worry, you got this. Ναι, όπου να είναι τις αλλάζω τους πότες. How you holding up, Sam? Hey! There is a recap available on YouTube and on the main menu of the game. I'm of the opinion that you should play the first game. It has a pretty coherent story at the end, but it's up to you.
what you're good at, remember? Λοιπόν, θα κάνουμε τώρα εδώ μια ωραία κίνηση. Κάθεται κάτω, λάθος. Λοιπόν, κάθε φορά που κάνεις rest κάνει και save. Λοιπόν. Θα κάνω εγώ ένα break. Οκ. Για μερικά λεπτά, γιατί πρέπει να φάω. Δεν έχω προλάβει να φάω σήμερα όλη μέρα. Και θα κλείσω εγώ κάμερα, θα αφήσω απλά το game εδώ να παίζει, θα κουνάω λίγο την κάμερα. Οκ. Οπότε, be right back.
Ουφ, alright. Ας συνεχίσουμε. Sorry για το διάλειμμα, παιδιά. Εν τω μεταξύ αυτό με το που το είδα μου θύμισε Metal Gear 5. Close. Be advised that usage is restricted inside facility grounds. Access the delivery terminal to process your orders and requests. Time no see, Sam. Though, having said that, I realize you probably don't recognize me like this. Anyway, why don't you let me take a look at your orders? It's all right, I guess. Thanks for dropping it off. Oh, picked up some lost cargo, I see. Should be a nice surprise for someone. We never doubted you'd show. Reliable as ever. A man you can count on. We're ready for you to link us up with your Cupid. Once you do, you'll have fulfilled your objective of bringing the entirety of Mexico onto the chiral network. Weatherstone, απλώς δεν ήταν στο Weather Station στο 1. Επίδραση κατά δόξου. Α, οκ. Now displaying your current porter grade. So, Sam, Αυτός είναι. don't suppose you remember who I am? Weather The name's Station. Alex. I used to work at the weather station back in the UCA. I was a Bridges employee, reporting directly to Deadman. So, when I was offered the opportunity to collaborate with him here, studying the Death Stranding and BTs, I jumped at the chance. And here I am. And now, you're here too. You actually couldn't have come at a better time. Shortly before your arrival, chiral density levels started to climb, hitting significantly higher ranges than before. This kind of spike is indicative of an imminent giant BT appearance. I've shared with you some MP bullets that should be very effective against BTs. Because if a giant BT is on the way, then we're gonna need you to put it down. Well, the delivery you were kind enough to bring us contained a shipment of MP bullets that have anti-BT properties. This ammunition will turn your average assault rifle into a BT killing machine. You can also fabricate blood grenades if you want to keep a few on hand. Before you head back out, review your options and requisition any weapons you think you might need. We've set aside a ton of extra materials just for this purpose. Chiral density levels in this region have been fluctuating wildly. We've been seeing a lot of gatequakes and seismic activity as well. It's almost certainly related to recent shifts in the tar currents.
Our analysis of these anomalies has led us to believe that the arrival of a giant BT is all but imminent. What the data doesn't tell us is exactly where it might appear. Our chiral monitoring equipment just wasn't precise enough to zero in. Now that you've connected us to the network, though, we should be able to make more accurate predictions. We seriously owe you. It's hard to know when this giant BT is going to appear. So for now, you should rest up in your private room and prepare for a potential fight. That's both mine and Deadman's recommendation. We'll keep you posted, Sam. Γεια σου Σκοτ, καλά κάνεις. Εγώ σίγουρα θα του ρίξω ένα δεύτερο πέρασμα στο PC. Από όσο έχω δει έως τώρα. It's been too long, Sam. Man. You were a good friend to me. One I could never forget. Πάμε ρε Θεό, Del Toro. Which is why I took steps to ensure that this message would only play upon your arrival. The sensors were set to scan for your biometric data. A simple enough trick. Δεν μ' ανοίγει ακόμα τις χειροπέδες. Now, this was originally a geophysics laboratory established for the study of earthquakes. And for that reason, it holds a wealth of documentation on gatequakes, tar currents, and plate gates. As well, I discovered, as research data on the other side. Now, what I'm about to tell you, I learned after I came to this place. Imagine that this is the lab. Though it's relatively close to the northern tip of South America, the continent is entirely cut off from us by a tar belt. And so we have no idea what's going on down there. Nor do we know the state of any continent other than our own. The researchers here were trying to establish contact with the rest of the world. They were well equipped to do so, as the facility had once been used to launch research satellites. So they tried launching a variety of probes and drones in the hope of obtaining observational data, with no success. The Earth, you see, is shrouded in a thick layer of chiralium that renders electronics inoperable at altitude. So they tried sending ships across the ocean. Oh, yes. Oh, but that failed too. The high concentration of chiralium in open water proved too corrosive, invariably causing them to sink. But then the researchers found some rather rare birds on their doorsteps. Birds not native to the region. Nice birdie, nice birdie. And that was just the beginning. Not far from the lab, they discovered a strange anomaly. Well, the surrounding area was heavily contaminated with chiralium. Yes. This is beautiful. The researchers would later dub the anomaly a plate gate. But further investigation revealed that it came into existence when you began to expand the chiral network across North America, and that the gate grew larger in tandem with the network itself. What started as a tiny fissure in space became so much more. The researchers duly installed cameras to study the gate and its surrounding area. Now, to their surprise, they caught footage of some unusual marsupials.
Yes, a kind you wouldn't expect to normally encounter in Central America, like the birds. But to confirm their suspicions, they sent an autonomous robot through the gate. The soil samples it collected were consistent with the archived geological data from the southern hemisphere. Not long after, several men and women came through the gate. They spoke English, and they confirmed that they had indeed come from faraway Australia. We finally knew the world outside North and Central America had survived. Ours was not the last bastion of humanity, but Australia had suffered the Death Stranding too. Undeterred, the researchers began working closely with Bridges and conducted a series of tests, paving the way for an expedition to Australia that would lay the groundwork for chiral network expansion. After they had first installed surveillance equipment, that is, so that the gate could be monitored from the Mexican side, a necessity to this day as Australia is not yet connected to the chiral network. The UCA may not have dreams of conquest and control, but they aren't about to let just anyone use the gate. Indeed, that's one of the reasons they were so determined to connect Australia to the network in the first place. Well, I suppose that's all I have to say about the plate gate. There's something else that I need to tell you, though. Something far more important. Mind if I pause it here? I have to go take a shower. Gate quake detected. Sam, a gigantic BT just showed up outside. We're prepping weapons for you now. Access the terminal up top and take whatever you need. We're counting on you. Πάμε για ξύλο. Για πως καλύτερα τα γραφικά, ρε φίλε. Ωραία. Οι σφαίρες μας, λέει, πλέον είναι αποτελεσματικές μετά την παράδοση που κάναμε. Ωραία, εγώ δεν χρειάζεται. Θα για ποιο λόγο το έχεις το πολυβόλο, ρε μαλάκα. Όπου θα γίνει τώρα, εδώ θα γίνουμε. Έλα να σου γάμισω τώρα το σπιτάκι. Ορίστε κύριε, ποιος ήταν για δράση?
Το νιώσε αυτό, Για να δούμε καλύτερα τους χειροβομβίτες τι κάνουν. Φαντάστηκα. Έχουν πολύ damage. Find out. Μέσα είναι το σημείο G.
Αλλά δεν έχω άλλο όπλο. Ριψοκίνδυνο, αλλά δούλεψε. Άλλη μια θέλει. Δεν κάναμε στο σοφά. Άντε, γεια. Τι λένε, ήταν very κομπός. Και με instant kill κίνηση. Sam, this is Alex. You did it! We've confirmed the chiral crystallization of the giant BT. Local chiral density is already dropping fast. I think we can all rest easy for now. You've saved a lot of lives by killing that monstrosity. We won't forget that. Head to the research lab's private room and take a break. You've earned it. Ούψ. Κάπως πρέπει να πουλήσουν και κονσόλες. Τι να κάνουμε. Έχουμε τα exclusives ακόμα. Αλλά σκέφτομαι πόσα λίγα είναι σε σχέση με κάποτε. Δηλαδή έχεις τώρα Death Stranding 2, αντικό στο βιβλιοθέα μας ενδιαφέρει, και πιο πριν είχες άστρο από το Spider-Man 2, δεν νομίζω ότι είχε άλλο exclusive. Πέρυσι ήταν το Rebirth, τι είμαστε, 25, πρόπερσι ήταν το Rebirth. Πρόπερσι δεν ήταν. Όχι ρε, αφού φέτος το παίξα πάλι. Το PC πέρυσι ήτανε. Τέσσερα Avalanche, φίλε έβρεξε ευτυχώς χθες. Ο καιρός είναι πολύ καλύτερα. Αλλά έχω τον ανεμιστήρα στο level 2 και την παλεύω. Εσύ πώς είσαι? Θέλω να δω αν μπορούμε να πάμε 3 αστέρια, παιδιά, με το αστεροσκοπείο, να δούμε τι θα μας δώσει για reward. Όταν πας level 3 σου δίνουν ένα reward. Είμαστε για λίγο μακριά. Ρε γραφικάρες, ρε.
Ακούγεται η καμπάνα. Τι μόνο όταν μιλάω. Might be time for a new pair of shoes. God damn. Τι με τις κάλτσες τώρα προπατάει. Όχι, εντάξει. Οπότε ακούγεται η καμπάνα, γιατί δεν μου βγάζει εμένα ένδειξη ότι ακούτε ήχο. Μόνο το game. Τώρα το καλοκαίρι δεν είναι όρεξη για gaming. Αν βάλω τώρα το καλοκαίρι είναι να αρέσει τη ζωή. Ναι, γιατί το ξέρω το ακούγομαι. Η καμπάνα το ακούγονταν που βάραγε πριν λίγο. Πρέπει να ακούγεται μόνο όταν μιλάω. Πρέπει να ανοίγει για καφέ και θέλω και εγώ καφέ. I'm Sam. Θα τα πάρουμε εμείς. Είναι. Ανοίγματα. Τώρα δεν είπε ότι μπορείς να κάνεις εντάξει εδώ μέσα. Μία ανακυκλώσιμο. Γιατί βαράει όριο. Θες να βαράει όριο, κάτσε σε βοηθήσω με το όριο σου φίλε. Θα σε βοηθήσω με το όριό σου. Ήτανε μέταλλα και κεραμικά. Μέγιστο φορτίο. 194%. Είπα. Και όπως θα το βάλεις απλά κατευθείαν στο ντουλάπι. Θα κάνουμε την ανακύκλωσή μας τώρα. Συλλέκτης. Ανακύκλωσε για να φτιάξεις. Για περιμένω να δούμε. Τα μαλάκα έχουν κάνει δουλειά έτσι. Έχει πέσει σε δουλειά, πώς θα το κάνουμε τώρα. Okay, αυτό εδώ πάνω τι είναι τώρα, συλλέκτης. Πρόσθεση στον χώρο, να το πάρω θέλω.
Πακιέ, 92%. Πάμε. Θα βελάξει τώρα, μαλάκο Σαμ. Μάρι, εξαρτάται αν μας αρέσει η όλη φάση, ρε φίλε. Εγώ προσωπικά δεν το μ' αρέσει ποτέ. Πήρα και την Collectors. Ούψ. Οκ, αυτό δεν μπορούμε. Πάει πολύ. Για μένα είναι πολύ καλή τιμή. Εσύ όχι, θεωρώ ότι καλό είναι ότι δεν καταλάβεις τα αγγλικά να το ψάξεις αφού τα αγγλικά σου είναι σε καλό επίπεδο. Και κάποια στιγμή, όχι φέτος μάλλον, κάποια στιγμή να κάνω ένα βιντεάκι να εξηγήσω κάποια πράγματα για το θέμα της δουλειάς και το πόσο με έχουν βοηθήσει τα αγγλικά. Πάμε ρε Σαμ, πονήσου. Και σου λέει και από κατευθείαν έξω πόσα materials χρειάζεται για να το κάνεις σε επίπεδο 3 αυτό το Watch Tower, μάλιστα. Για να δώσουμε το καργκό. Order completed. Well done. Θα ξεκουραστούμε και να δούμε το δεύτερο κομμάτι του Deadman. Για να τελειώσουμε λογικά το Act 1. As I said before, there's something I need to tell you. It's about Lou. You see, after you left Bridges, I decided to do a little digging into BB-28's past. That is, Lou's. I found the BB decommissioning records. Now, according to them, BB-28 was flagged for disposal and subsequently incinerated 4 years ago, long before you and Lou first met. That's BB-28? This is the child officially identified as BB-28. But if you look closer, Sam, you see at once that it can't possibly be Lou. Right there at the elbow, where the birthmark should be. Nothing. Which means we have another BB-28 on our hands. The one with whom you memorably went west and back not so long ago. That is Lou.
Per regulations, the serial number assigned to each BB was unique. No two units should have ever been assigned the same one. I've cross-checked the details with the most up-to-date entries in the UCA database. And indeed, there is no reason to believe BB-28 survived. All of which can only mean, Sam, that the bridge baby you carried with you on your journey across America, Lou, was never recorded in the official database. So, where then did Lou come from? Right now, your guess is as good as mine. But as worrying as that sounds, this could actually be to your advantage, since it's functionally impossible for the UCA or Bridges to track a BB of which they have no record. Which is lucky, because if they did know about a BB that could live and grow outside the pod, they'd want to secure it for study. So take comfort in the knowledge that they don't, that you're free, that you can bring up Lou in peace. How is it, by the way? The two of you living as a family. Right. I have gifts for you. A few things to take back home. An assortment of vaccines to be administered as your child grows up. We want Lou to live a long and healthy life. And it's natural for children to be afraid of shots. Maybe this will help put Lou's mind at ease. A token of my affection. You can collect it via the delivery terminal when you leave. I wonder how big Lou will get. Anyway, there's one more thing I wanted to share with you. As you know, everyone is meant to go to their own beach when they die. But unlike most people, I wasn't born from a mother. I was born from an artificial womb. Transplants provided the organs I never had. I was incomplete and had no beach, I believed. But I wasn't about to accept that. I went back home to study the Ha and Ka and the beach. I threw myself into my work, Sam. I tried. But I think I've done all that I can. In the end, I'm still a patchwork Frankenstein's monster. One that's just about worn out. As a doctor, I can tell you, I don't have long left. So I've devoted my remaining time to research. That's why I'm here, Sam. Where I can focus on the beach. There's so much data here, Sam. On beach formation, jumping via beaches, the relationship between the beach and placates. All the evidence you could ever wish for. Not enough to solve every mystery, perhaps, but enough for me to make an incredible personal discovery. That I have a beach after all. It doesn't matter how I was born. I have lived as a human. And thus do I possess a beach like any other. I am not a machine, but a person with a Ha and a Ka and a beach to go with them. Lastly, I have a confession for you, along with a heartfelt apology. I told you once that I didn't have dooms. But that's not actually true. Not that I was lying, you understand. I just didn't know. It was only after I found my beach that I realized. Chiral allergic reaction. I can feel it getting closer. I'm off to the beach, Sam. To my beach. Take care of yourself.
Sam. Did you know about this? No. It's news to me, too. I'm sorry that that man is gone. But he would have been pleased that you managed to extend the UCA network all the way to his lab. Thank you, Sam. I guess I'm homeward bound. Missing little Lou that badly? You know I am. Come on back, Sam. Lou misses you too. Πάμε να πάμε πίσω. Hey Sam, about that message Deadman left for you. I hope you understand that he wanted to tell you all that himself. He didn't want it to come from me or anyone else. Naturally, we respected his wishes. We'll also be carrying on his research in his stead. I'm sure you will, but please take care of that last order he left for you. On another note, you can now use your PCC to construct generators and bridges. Build them along your delivery routes, and you're sure to make a ton of other porters very happy. Trust me. Who knows? They might end up returning the favor someday, too. Also, you can now fabricate tri-cruisers, trikes with two front wheels. You'll be able to build, charge, or repair tri-cruisers at any facility with a garage. Like this one. It's a battery-powered vehicle, so if you run out of juice in the wild, you can always construct a generator to recharge it. Just be careful not to run out of battery when you're outside network coverage. You can only use your PCC to build generators or any other structures when you've got a network connection. So without coverage, you'll either have to ditch a dead tri-cruiser or wait forever and a day for the solar panels to recharge it. Once again, thank you for linking up all of Mexico, Sam. Be safe out there, and pay us a visit the next time you're close. Sam, I just reviewed the list of UCA associates. You can rest easy. Any data concerning your life on the run has been erased. So once you've taken care of Deadman's final request, you can come straight home. Access the terminal on site for the details. I'll take care of Lou. Just focus on the job. Θα σου το δώσω στο Λου. Και τώρα εδώ θα είναι τέλεια ένδειξη να σου δείξει πόσο πιο γρήγορα θα πάει. Εν τω μεταξύ κάπου εδώ πρέπει να υπάρχει ένας ακόμα... Άλλο εδώ πάνω. Ναι. Μπορείς να δεις και τη βάση κιόλας που είναι. Κάποιος είναι εκεί πέρα και περιμένει παραγγελίες. Ενώ εδώ κάτω πρέπει να είναι από την άλλη μεριά. Για να μπορούμε να το δούμε στο χάρτη. Να το εντοπίσουμε. Εδώ δεν βλέπω κτίριο, τους είναι εδώ κάτω. Όλο εδώ κάτω είναι. Αλλά όλος φάνηκε από τον δορυφόρο. Καλησπέρα, σε πίεση σε απλό. Κοίτα. Θα αναφόρεσαι στο τέτοιο. Να το... Μέταλλα και αναμεκά χημικά. Τέλεια. Πήγαμε. Ωραία. Κάτσε να φτιάξουμε ένα ακόμα PCC. Εμπότες να έχουμε.
Κάμε. Α. Εκείνη μας μηχανή. Ωπ, και κοίτα που πάρεις το κάρκο. Όπως φαντάστηκα, το παιχνίδι θα ξεκινάει και πολύ πιο γρήγορα σε σχέση με το ένα. Τώρα βέβαια, έχουμε κάνει ένα διάλειμμα, αλλά νομίζω ότι γενικά παίξαμε αρκετά. Παίξαμε πάνω κάτω την ίδια ταχύτητα που είναι και στο Death Stranding 1. Εμείς ήρθαμε εντωμεταξύ από πού, από εκεί. Κοίτα πόσα θα τα καλύψουμε και πόσο σύντομα. Είναι και εκεί. Και μετά πάμε. Εδώ πώς μπορούμε να φύγουμε. Αλλά κάτι θα βρω. Yeah. Ωραία. Τώρα. Τι ήθελα, κάτι είδα. Δεν έχουμε παραγγελίες όπως γυρνάμε πίσω. Καμία. Ενδιαφέρον. Φύγαμε. Ναι, Γιάννη, ισχύει. Να το. Ταλαντούχα καλλιτέχνηδα και σου λέει εκεί πάνω. Νομίζω. Καλλιτέχνηδα είναι αυτό που είδαμε πριν. Που ήταν το κτίριο το οποίο είναι εδώ. Οπότε ναι, μπορούμε να πάμε να τα παραδώσουμε. Μου στείλει και φράζε ότι με περιμένει. Μάνα. Τι ήταν αυτό? Πω. Σαν να ξαναπέζω με τα Metal Gear 5 είναι, παιδιά. Η φάση. Λοιπόν, άσε εδώ πέρα ένα marker και πάμε προς το ε. Έτσι πάει. Άρα μαλάκα. Rest in peace στον man, από low roar. Τι λες δε μαλάκα. Nobody hears us. Nobody knows. If they bothered to see from the cage goodbye. Nobody cares. Nobody knows.
Waste of breath, a mindless stare. Please stone. Carry your weight into oblivion. Deep into the unknown. Bienvenido. Picked this up while you were out and about, huh? Όποιο αστεριά. Not above the rest, that's for sure. Take this Χειροβομβίδα. I'm sure you could use it. Μάλιστα. Καινούργια χειροβομβίδα. We've reserved more materials for you to use. Go ahead and take whatever you need. Κάτσε εδώ. Εδώ μας δούμε τα random loot, παιδιά, από κάτω. Fluids taken from doom sufferers used to be required for their so we don't need these grenades aren't but they can be used to drive off gazers and slow down catchers. This should give you more than enough time. You'll figure out the most of Stun grenades για BT είναι. Ούτε εδώ έχουμε ανάληψη παραγγελιών. Πάμε στην καλλιτεχνίδα. Έχει επισκέπαση, έχει το όχημα. Στο 1 πρέπει να πας να το βάλεις, να πάει στον γκαράζ και να το ξανακαλέσεις και στο κάνουν repair. Σου είπε βγάζω με αυτό το βήμα και πάρω το απλά. Ρε μάνα, μπράβο, μπράβο, αυτό είναι. Για εμένα αυτό είναι το δόκιμο για sequels. Πάρε κάτι καλό και βελτίωσέ το. Το πρώτο DS ήταν μια χαρά game. Αν σου άρεσε, δηλαδή ο τύπος του game που είναι. Απλά είχε πάρα πολλά περιθώρια για βελτίωση. Και περισσότερη ποικιλία που έχει εδώ το 2. Κέρι με αρωμαλιακάδας. Τιμάω. Άλλο στην Λόρεν Τσάι. Σου έχω φέρει ένα σωρό μαλακίες που έχουν πεταχτεί κάτω. Και είναι αρωμαλιακάδας. Για όνομα. Are you a porter? Wait, are you here about that missing cargo of mine? I'll take a look at it now. Felt like fielding a bunch of orders for me, huh? You're a lifesaver. Hope it wasn't too much trouble. You know, I always thought you'd come to my aid one day. You can go ahead and connect me to the chiral network.
περιοχή από εδώ και μετά είναι από τη σκιά αριστερά, οι οποίες όπως βλέπετε δεν είναι ακόμα στο χαρτί. Ωραία. Δεδομένα χρώματος. Καφέ του κογιό, λαμπερό και τρινό. Ναι, δεν μπορείς να βάλεις στις μηχανές, είδαμε μια κόκκινη. Guess I'm online now. Interesting. The network has more uses than I realized. A lot more people can see my illustrations now. Visual artist. I shared some color data I think will suit you. Άρα Kojima. You can use this data to customize your headwear and other clothing. Μα αλλά αυτό είναι 10 χρόνια A μικρότερη change of μου. outfit can really improve your mood. I went looking for a place where I could focus on. There's so much. Don't get me wrong. I'm not blind to the destruction that. Now we're in a newborn world that has yet to be shaped. It's filled me with so many intense emotions that I want to convey to everyone else. I just hope that somehow. Thanks for coming. You've given me what I needed to. I'll let you know when it. Nice. Order completed. Well done. Έχεις καμιά order για εμένα? Όχι. Λοιπόν, για πάμε λίγο να δούμε και αυτή την τελευταία περιοχή και μετά γυρνάμε πίσω στη βάση για να συνεχίσει το σενάριο. Γιατί έχω την εντύπωση ότι ξέρω πού πηγαίνει το σενάριο. Θέλω να δω το Metal Gear. Είμαστε ακόμα στον πρόλογο, έτσι. Kojima είσαι. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση πάμε. Commencing route creation. Delivery route finalized. Εκεί δεν ήθελα εκεί. Πέρασε το. Commencing route creation. Delivery route. Πέανορ, μεσάνυχτα βγαίνει. Αιτήματα βοήθειας. Πέντε αναμειγμένα ρομποτικά έλαια. Τι το πούτσαν αυτά εδώ. Αιτήματα βοήθειας. Το καβαλέτο μου. Εντάξει, ναι, οκ. Έχει άμμο, εντάξει, θα κάνω χάρη μου. What the fuck? Όλοι είναι σωστά? Όχι. Είναι μετά το βουνό, κάνουμε δεξιά. Πέρα το λατρεύω. Γιατί μου αρέσει το Death Stranding ένα πάρα πολύ. Και είναι το ένα με τα quality of life changes που ήθελα. Και πολύ καλύτερο. Μεσάνυχτα βγαίνει για όσους έχουν το Deluxe στην Ελλάδα. Και μεθαύριο βγαίνει κανονικά. Τι μαγιά έκανε κύριε μπρο. Έλα, καβάλα το. Νομίζω μαλακία έκανα που ήρθα από εδώ. Λες, Το γαμίστε πακέτα. Έλα, άλλη μια τέτοια περνά.
Γιατί γίνει η Mad Max φάση εδώ. What the fuck? Kojima, what are you doing? Δεν είναι και καλά χτύπησε τα όρια του χάρτη. Χτύπησε τα όρια του χάρτη. Αλλά εδώ πέρα τότε ποιος είναι? Πού είναι εδώ πάνω? Πάνω από την μαλάκα. Μάλλον. Μπορεί και όχι. Οκ. Ωραίο, Νομίζω ο Άλεξ ήταν για να μας πει ότι πάμε να βγούμε εκτός όρια του χάρτη. Καλά, εντάξει, η μηχανή δεν πάει εδώ πάνω. Θα την κουράζω. Άκουρε μαλάκα τι έκανε ο τύπος. Να ξαναπούμε όμως. Επιγόντως στο Chiral Network, αλλιώς θα μείνουμε χωρίς μηχανή. Πρέπει να έρθουμε εδώ. Πάρω το την άλλη. Αυτό είναι. Ούψ. Έλα, τι έγινε? Καλά. Πατέρας μου είναι εδώ. Λοιπόν, για να βάλουμε κάτω μια γεννήτρια. Τώρα το νέο μενού εδώ θέλει λίγο να το ξανασυνηθίσω. Let's get going. Από ό,τι φαίνεται η γεννήτρια όταν είναι level 3 σου γεμίζει και τη μηχανή είναι 25% παραπάνω. Ας δούμε τη φόρτιση είναι όπως το ένα. Κοίτα εδώ σκηνή. Και minimal UI. Μόνο αυτό που έχεις κάτω αριστερά. Μισός μπορεί να το κρύψεις κιόλας. Ευχαριστώ πολύ. Εκατοπλό. Δεν κουβαλάει μόνο, τουλάχιστον όχι τώρα. Δεν έχουμε αφήσει τη μικρή σπίτι. Για να παραδώσουμε και τα πραγματάκια. Άφησα ωραία κολλιά. Σωστός.
Thank you. Figured we would never see this car. Τα δύο αστέρια. Αυτό με το πιστόλι. I'll bet something like this would be right up your alley. Nice. You could use some extra materials. Now displaying your current porter grade. This, I hope. Θα μου σταμάχασα την πιστόλι το οποίο είναι silent όμως. Θα έχει, πιστεύω θα έχει. Λοιπόν, δεν έχουμε τίποτα να δώσουμε εδώ. Τι κάρτο κουβαλάω. Δεν έχει μείνει τίποτα άλλο. Παραγγελίες. Δώσε το δώρο, εντάξει, ναι. Σε εξέλιξη αναζήτηση. Περιοχή Μεξικό. Όλα. Και τι έχει. Δεν ξέρω. Μιας αναμονής περίληψης. Στόχος. Κατάσταση ολοκλήρωσης. Ανολοκλήρωτα. Τι έχει, 6 παραδόσεις έχει το chapter 1. Οκ, και το υπόλοιπο κάργο που έχω τι είναι. Σωματοτουφέκια, ρούχα ανθεκτικά στην βροχή χρόνου. Εντάξει, αυτό θα το κάνουμε επειδή δεν θα γυρίσω πίσω. Κάτσε να τα δώσουμε. Ανάθεση φορτίου. Ο Μπόκα ποιο είναι. Ο Μπόκα πρέπει να είναι αυτό εκεί στο... η βάση που θέλω να πάω. Λοιπόν, δεν θέλουμε 2 τουφέκια, ένα είναι ok. Κάνει ένα repair. Patched up, good to go. Άλεξ, νομίζω να τον δεις σε λίγο. Hang in there, κάτσε να τελειώσει το act 1. Τι έγινε? Intrusion detected. Intrusion detected. Level 5 alert. Multiple unidentified armed hostiles inbound. Your shelter is under attack. Αυτό. Το περίμενα ότι θα γίνει αυτό. Περίμενα ότι θα γίνει αυτό. Πήγαμε. Να μην ξέρω γιατί έχουμε το ακόμα. Οχ. Ω, καλώς τα παιδιά. Ωραία, παίξουμε ξύλο. Cover. Okay, let's go loud.
γραμμή σου. Νομίζω είμαστε εκεί. Είχε και watch tower εκεί, άμα δεν τους κάνεις καν. Μάνθερ και εγώ, αλλά μου το ζήτησαν και δεν χαλάω χατηριά. Ρομπότ τα οποία βιώνουν από το TAR, ρε φίλε. Δεν θα δούμε σε αυτό το game. Γεια σου. Beep beep, μαδερφά. Πάρε και ένα σεισμό. Καλώς τον Grey Fox. Μπορεί και όχι. Μου γάμισαν. Άρε Kojima. Έσκασε ο Ράιντερ, παιδιά. Neither enemy nor friend. Άρα μαλάκα. What was his deal? Άρα λέει αυτό ήταν Kojima. Όταν είσαι ο creative director, κάποια πράγματα είναι δικά σου. Simple as that. Δεν το μεταξύ τώρα δεν έχει να πάμε με τη μηχανή ή έχει. Gunfire detected at your shelter. Destruction of personal database confirmed. Όχι ναι, δεν είναι πιο πολύ ασχολείται το Kojima, είναι δικό του έργο, είναι δικό του... Είναι ο writer και creative director. Δική του απόφαση είναι. Μπορώ λευθεία πάμε τώρα, έτσι. Θέλω να δούμε καμιά γέφυρα, την περνάμε. Τώρα εντάξει, περίμενα με το PCC. Τι λέει? Περίεργο, Άλεξ. Περίεργο. Αλλά δεν θα το βάζα με ελληνικό όντιο, να ξέρεις. Στους υπόλοιπους είμαι ok, αλλά... θέλω και εγώ να το χαρώ το game. Δεν κατάλαβα τι εννοείς, αλλά... Διαφωνείς κάτι με αυτό που λέμε?
Γιατί μαλάκα κάνεις check-in, δεν μπαίνεις απλά μέσα στο σπίτι σου. Μπαίνεις απλά μέσα στο σπίτι σου, okay. Γιατί μου φάνηκε αστείο. Ναι, Ελγκρέκο το έχει ακόμα. Να το έκανα. Nobody's home. Maybe outside. Είναι το αγαπάω. Είναι το Death Stranding 1 με τις διορθώσεις που ήθελα και είναι μεγαλύτερο, περισσότερα πράγματα, περισσότερο variety, είναι υπέροχο. Γιατί πατάω, κάνω όπισθεν και πατάω στην αίσθητα πίσω το μοχλό, γι' αυτό σηκώνεται. Δεν σαν συγκρίνει το κίτρινο, μάλλον. Ναι, εκεί είναι. Νομίζω. Feels good. Feels good τι? Κάποιος να ξέδειψε στο πατημένο μονοπάτι σου. Ναι, να τη. Fragile. What the hell happened? Ναι, εννοείται ότι υπάρχει ομάδα που το φτιάχνει το game, δεν το φτιάξε μόνο το Kojima. Αλλά η επιλογή να βάλει ένα ρομπότ μέσα, σαν ninja, είναι Kojima. Δεν κάνει το Kojima να φτιάξει το 3D μοντέλο και το animation. Αν αυτό κατάλαβες ότι διαφωνούμε. Patched you up the best I could. What happened to Lou? We were attacked. It all happened so fast. Intrusion detected. Intrusion detected. Level 5 alert. Multiple unidentified armed hostiles inbound. Αυτό είναι το πρώτο τρέιλερ. Στο κάργο μπήκε η Θεούλα. Δεν είδαμε και πίστη την πέσανε. Πού πας να τον καραγιώσει με το unicycle, τα μαλάκα, τι όχημα είναι αυτό? Μαλάκα τη Γάλλη. I tried to jump us out of there. But I could only take my equipment with me. And I couldn't possibly think of Blue like that. Το πρώτο είχε κάνει στο There's ένα. no way for the two of us to escape together. The best I could hope for was to jump Blue out. Just Blue.
Ναι, το παιδάκι το μικρό είναι το μωρό του πρώτου. Το παιδάκι, όχι fragile. Δεν είναι early access. Είναι το player's game. Oh. I couldn't protect Lou. I am so sorry. So sorry. I'm sorry. Oh. Sam, what's going on? Can you hear me? Can you see me? You can't. Because you're dead. Πρέπει να μου παίρνει το παντό, τέλεια. Τι έγινε, η θέληση.
Θα τα λευκά μαλλιά, Άλεξ. Sam, I know there's nothing I can do to make it right. I know. Sam, stop hurting yourself. Please. Give me the gun. There is nothing left for you here. Nothing but sadness and regret. You can't go on like this. Come take a walk with me. Άλλο στο... Come meet my crew, Sam. It's time for you to hit the road and start a new journey. Θα το δει ότι μεταξύ δεν είχε κάποιο gameplay. Intoxicants successfully purged. Blood alcohol content nominal. Well, it looks like someone needed a nap. Hope you like your new private room. Feel free to make yourself at home. Wait, hold up. Where's the pod? Where's Lou? Settle down, Sam. Lou's with
Γεια σου, Αντώνη. Χρόνια πολλά, ρε φίλε. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί είναι σαν το Mr. Freeze, γιατί είναι συναισθηματικά νεκρός. Welcome to Drawbridge, Sam. And to the DHV Magellan, our mobile base of operations. Come on, I'll help you get your bearings. This is the ship's armory. Here you can check your weapons and put them through their paces. These rooms over here belong to other members of the crew. They're pretty much the same as yours. And the shower's down at the end. This is one hell of a ship you got here. Courtesy of the UCA, I'm guessing. No. As I told you, Drawbridge is a civilian outfit. But we do have a generous patron with access to plenty of capital and tech. Sounds like a UCA big shot. Don't ask me. We've never met face to face. They value their privacy. Seriously? No better than to believe that bullshit. We've both been used and lied to before, it's true. But as long as they keep up their end, I won't pry. This is the headquarters of our humble operation. The bridge of the DHV Magellan. It's always like this when the DHV Magellan's on the move. Meet Tarman, our resident doctor and geophysicist. He's also the captain and pilot, in case you hadn't noticed. And a fellow doom sufferer. The nav console offers a direct connection to the Tar currents. The downside being that we all have to bathe in caralium. Happy to have you aboard, Sam. George Miller. You'll have to excuse me if I don't shake your hand. You steer this ship solo? Yeah, though the computer does most of the work. So this is a submarine? Spot on. We dive into the tar and use it to travel underground. Just beneath the surface of the Earth, there are currents we can ride almost anywhere. So what's your role in all this? Me? I make sure Drawbridge's grand plans go off without a hitch. So you're the commander? That's right. These days I'm fragile in name only. Fragile. Όχι fragile. Όχι Brazil. Brazil είναι στα γαλλικά. Fragile. Huh. So where are we headed? At the moment, we're bound for the plate gate in Mexico. The one that you put on the network for us. Our destination is on the other side. Australia. Yes, sir, that's all. Asked to link up next. You know, the problem is, not everybody wants to be part of the UCA. That's not the plan, Sam. The UCA isn't looking to expand its borders. Just like with Mexico, they want to bring new regions into the network. Είναι η τρίτη φορά που το εξηγεί, Sam. That's our last, best hope of saving the world. Which is why we're here. Or more importantly,
why you're here. Lou? Ah, so Lou is the child's name. No, because... Hello? Excuse you. I too am a member of Drawbridge, believe it or not. It is an honor, Sam. Is that a puppet? Puppet? No, no. No, I am alive and my own master. This is Dahlman. A man whose cow wound up stuck inside a... Well, you get it. He used to be a spirit medium. When I was still flesh and bone, of course. Regrettably, my transformation cost me my talents. Lou, where are you? Sam, that pod is empty. Oh. You know, no one should have to suffer such loss. I understand. Believe me, I do. Which is why, yes, I think you two should go on one more adventure. What are you talking about? Well, take Lou. Yes, and link up Australia together. Like you did before in America. I'm sure a lengthy journey will help you to heal. Sam, we've arrived. In case you're wondering, my hand is traveling through the tar currents, which is lucky because that's what allows me to keep this ship on course. Άρα μαλάκα. Ο Master Miller εδώ μεταξύ, έτσι. We're by that research lab you linked up last time. The DHV Magellan can travel to and surface anywhere, provided it's within network coverage. Να πως κάνεις A jump. genuine mobile base of operations. Χωρίς την Still not franchise. fully equipped though. It doesn't have any proper guns. Need to fix that at some time. Anyway, the DHV Magellan's here to back you up. As always, you'll be the one leading the way to expand the network. We'll be right behind you, providing you with support. Just so we're crystal clear, Sam. Our mission is to connect the whole Australian continent to the existing chiral network here in North America. From halfway around the world, how are we supposed to do that again? By using the Mexican plate gate. One you already put on the grid, remember? To get started, all you have to do is cross over and connect your Cupid to the nearest chiral network terminal. As you extend coverage, we'll move the DHV Magellan to keep up. And you'll of course be traveling with your child. I mean, that's what Lou would want, right? A grand new adventure with Daddy. I'm excited for you. Go and get your gear sorted. We'll be waiting. Και του δώσανε σκοπό στη ζωή και πήρε τα πάνω του. Λιγάτερα τα φτερά. Another trip with Daddy? Okay, kiddo, let's go. Φανταζόμαι ότι ο Σαμ το βλέπει, έτσι. Η Λου δεν είναι εκεί μέσα. Προσθέτει και νέα καταχώρηση στο κόρπους, βοηθητικά χέρια της Φράντζα. Για κάτσε να το δω αυτό. Τρία levels, οκ. Πού είναι το κόρπους, έλα εδώ. Έχει η ιστορία μέχρι στιγμής, εδώ μεταξύ. Αυτό είναι το πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο κομμάτι. Το λίγο είναι νεκρό. Οι λεπτομέρειες παραγγελίας.
Τράπεζα δεδομένων. Βοηθητικά για τη φράτζα. Όπα. Die Hardman. Τι έχουν φτιάξει. Τι έχουν φτιάξει, ρε φίλε. Περιποιήσει τον εαυτό σου που θα αξιριστεί. Cancel, στα μαλλιά πως είναι. Sam, would you mind if I joined you? Humor him. His knowledge and experience will probably come in handy down the road. Yes. Really, Sam? Your buttocks? What about shotgun? I prefer the driver's seat. You have a choice! What was that just now? You saw it too, huh? Let's just say it's nothing new. I always got these flashes when I hooked up the pod. Ah, the bleed-through effect, wherein the BB's memories are conflated with one's own. I'm sure someone explained it to you before. This is a little different, of course. I really gotta deal with this shit again. Ναι, αλλά δεν έχει BB αφενός. You'll first need to access the Mexico side plate gate terminal. After we've confirmed network coverage, we can take the DHV Magellan and regroup at your position. I haven't been outside in a long while. Let's get going, If nothing else, this journey should give you a chance to mourn.
Α, μπράβο. Τώρα νομίζω ήρθαμε στο κομμάτι. Όχι, πού είμαστε, είμαστε πάνω στη βάση. Δεν έχουμε φτάσει στο κομμάτι εδώ κάτω που έλεγα. Και από το Ματζέλαν που έχει σκάσει εδώ. Πάμε να πάρουμε το μπουφάν του μάγκα. Αφού ήρθαμε. Κοίτα πόσο ωραία ανέβηκα τώρα το βράχο. Πόσο καλύτερος είναι ο χειρισμός σε σχέση με το ένα. You know, I meant it when I said I understand how you feel. But if you hold on to the sadness, it will weigh you down like an anchor. However much it hurts, you must carry on and do what only you can do. Grieve, of course, but keep moving, Sam. And when all is said and done, you can take stock. Decide what's next. Μεγάλη διαφορά είναι ότι έχει καλύτερους χειρισμούς. Τι άλλο έχω δει. Κύκλοι ημέρας νύχτας. Καλύτερο combat. Πολύ... σαν Metal Gear 6 είναι το game. Οι φυσικές καταστροφές... Τώρα εντάξει, αυτές είναι πιθανότητα λίγο scripted. Αλλά... οι φυσικές καταστροφές συνδυασμό με την ποικιλία των περιβάλλοντων είναι καταπληκτικές διαφορές σε σχέση με το ένα που ήταν ο λίγο τι μονότονο. Πήραμε και like από Λου. Το Λου απολαμβάνει τη βόλτα. Αλλά και αυτό το πράγμα με το Λου Γεια σου Ράγελε, ναι, γουστάρω πάρα πολύ φίλε. Είναι στο κινητό. Στο κόμμα το βλέπεις είναι και δύσκολο. Κοίτα, το boss που σκότωσα ήταν δύσκολο. Εντάξει, προσοχή ήθελε. Αλλιώς το combat είναι πάνω κάτω στο ένα. Μπράβο, δεύτερο αστέρι. Armor στο όχημα. Ναι, μπορείς να κάνεις customize με την μηχανή. Είναι σε ιδιωτικό δωμάτιο, διαχείριση φορτίου. Γιώργο, για μένα είναι το αντίθετο. Είναι πολύ κοντά στο Death Stranding 1. Δηλαδή, εγώ δεν το βλέπω ότι διαφέρει πολύ. Απλά έχει πάρει ό,τι χρειαζόταν το Death Stranding να φτιαχτεί και το έχει φτιάξει. Σίγουρα βέβαια οι χάρτες είναι η μέρα με τη νύχτα.
just a bit further now. Stretch my legs. Deal with them. I've never seen them before. They almost look like they're on a pilgrimage. They can just waltz right through the gate like that? It would seem so. Once you extend coverage into Australia, the chiral network should afford us some additional security. Or at least allow us to maintain a record of whoever uses the gate. It bears repeating that the UCA does not intend to restrict access to it. They only want to ensure safe passage for everyone traveling between the continents. Brace yourself, Sam. It's a gatequake. Oh. And a big one at that. Our way through the plate gate. Carefully. Cargo prohibited for transit outside the continent detected. Για πάμε να περάσουμε την πύλη. Μαλάκα, τι βλέπουμε. Ωραία φίλε, είναι σκηνοθέτης όπως της. Να τα 5 προηγούμενα Extinction Entities.
strange place if ever I've seen one. Welcome to Australia, motherfucker. There should be a And is this? Let's keep moving. Θα κάνει ακόμα double jump. Αν πάρεις αρκετά χιλτά. Australia, Mexico. Now displaying your current porter grade. Thanks again, Sam. The chiral network connection to Australia is holding steady. And you'll be happy to hear we made it here in one piece. Just to let you know, when you come back to the DHV Magellan, our patron would like to talk to you. Order completed. Well done. Keep on keeping on. Thank you, Sam. I'd like you to meet someone. Oh. Hello, Sam. My name is Charlie. Charlie's Drawbridge's patron. Hear me out, Sam. I want you to help us bring Australia into the network. Drawbridge has been selected to oversee this critical operation. People saw what you did in Mexico and wanted more of the same. What are you trying to pull? There are reasons why I can't tell you who I am, Sam. But to be clear, I'm not APAS, nor am I your enemy. What, you think I'm just gonna trust the words of some faceless mannequin? I need you to trust me. I kinda need to get the figures fragile. And this whole operation at considerable personal risk. Nah, I wanna see a face, or no deal. A face? Very well. Since you won't take it from me, maybe it should come from someone you know. How's this? Pick one of your old comrades, and I'll speak to you with their voice. Who would you like? Who would you trust? Hartman. Call me dead man. I'm well acquainted with the dead. Last I heard, he took a one-way trip to the beach. Seems a little soon, don't you think? Yeah. Sam, this is Die Hardman. All right. Pulling up his profile from the database.
How about now, Sam? Feeling more at ease already, I'm sure. You tell me, old buddy, if this is a UCA sanctioned op, who knows about it? You misunderstand. Then again, there's a lot I still haven't explained to you, isn't there? I think it's time a certain someone made an appearance. I'd like you to meet the president. The new president? The guy who took over after Die Hardman? Not precisely. The UCA doesn't have a presidential system anymore. Die Hardman was the first and only president, making it one of the shortest-lived single executive administrations in history. One can only guess what he felt about it. Previously, the president was subject to the will of the people via popular vote every 4 years. APAS, however, is far more efficient. It can ascertain public opinion in real time and thereby determine the appropriate course of action. This led to the adoption of a new model. President guy? You just told me he isn't really the president. He is not the president of the UCA. Rather, he serves as the president of APAC. APAC is a privately owned corporation responsible for the operation and oversight of APAS, a service provider to which we may delegate day-to-day governance. Your performance in Mexico was exemplary. We cannot thank you enough. Well done. Truly. I firmly believe that the only ones capable of expanding the network into Australia are those who helped establish it here at home. That means you, Sam. And you too, Fragile. APAS has determined that you have the highest probability of success in this endeavor. APAS and the chiral network are all built on UCA tech. If you expand their reach beyond our borders, then you're expanding their influence as well, aren't you? A valid concern. But it wasn't the UCA that made the final decision. It was APAC, a private corporation. The UCA has no involvement whatsoever in this matter. Sam, it may interest you to know that linking up Australia will also serve a greater goal. You see, the plate gate that connects North America and Australia only matured after you united America with the chiral network. On that basis, we believe that a new gate will manifest somewhere within Australia once full chiral connectivity is achieved. At that time, APAS should have sufficient data to calculate the location of other points of connection between continents. With this information, APAS can then proceed to extrapolate the positions of these landmasses. In other words, this mission is not just about linking up a single continent. By connecting Australia, we will be one step closer to reclaiming a pre-Death Stranding world where everyone is part of a greater whole. I hope my answer alleviates your concern somewhat. Guess so. Tell me, though, who's Charlie to you? He may speak for me as necessary to ensure the operation proceeds according to plan. Our corporation, however, will calculate what factors are essential for your success and will provide you with direct support. Welcome aboard, Sam. Charlie, we'll take it from here. It will be your job to travel the continent and connect the people, Sam. But know that everyone on this ship is ready and eager to back you up. You won't be on your own this time. So, Ναι, Γιάννη. you're gonna do it? Φαντάσματα βλέπει ο Σαμ, φίλε. Did it before. Seems like the only thing I'm good at. Γεια σου, Λόμπστερ.
Πήγαινε τα γορνά μου. Γιώργο, παίζω 5,5 ώρες, αλλά έκανα κανένα μισάωρο διάλειμμα, οπότε 5 ώρες καθαρές. Don't shoot! Don't shoot! Another curious vision. Στο ένα είχε νόημα γιατί ήταν ο πατέρας του. Ήταν η αναμνήση του ίδιου του Σαμ βασικά, που ήταν BB. Και έβλεπε τον πατέρα του εδώ, τι γίνεται. Alright, Sam. Let me give you a rundown of your new job. The big one. It's the same deal as America. The people here are isolated. The cities are cut off from one another. And so, to bring all of Australia into the chiral network, we want you to cross the continent and link up key locations using your Cupid. To begin with, you'll connect several facilities in sequence on your way to the closest city to here, West Fort Knott. Charlie will brief you on the order that will take you to the first facility. Your first destination is home to what they're calling the government. They seek to establish a new administration to fill the void left by Australia's collapse. As the concept of formal governance is a distant memory to most, they opted for a simple name. These people are currently suffering from the effects of severe chiral contamination. But with UCA technology, they should be able to make a full recovery. The cargo you'll be entrusted with contains everything they need for their treatment. If we can deliver it and earn their trust, they should be amenable to joining the chiral network. Needless to say, it's their business to know the current lay of the land, and we would benefit from their support. We're already seeing anomalous chiralian readings throughout Australia. There's even a BT area not far from where we are now. A BB pod should allow you to use your Ultradeck to ascertain the location of BTs, but it's unclear if that pod will function correctly at this time. Proceed with the utmost caution. Charlie may be our patron, but he likes to get his hands dirty whenever he can. He's been an excellent advisor to us as well. I say this to assure you that any instructions Charlie gives have been discussed with and approved by me. Alright, let's get to it. Review the details of the main order on the delivery terminal. Δεν ξέρω αν αυτός είναι ολόκληρος ο χάρτης. Updating with new data supplied by drawbridge from outside chiral network coverage. Σημείο που το γράψεις. Σου έχει και sightseeing. BTs έχουμε εδώ. Open that kila. Sam. Ωραία, για να δούμε. APAS has been analyzing your actions so far, and it seems it's added some new upgrades tailored to your preferred way of working. Αυτό ήθελα να δω. It's my understanding that additional servers are currently being installed on several beaches,
which should result in a marked increase in A-Pass's processing power. Due to the timeless nature of the beach, the potential to boost A-Pass's capabilities is infinite. Its analysis will therefore grow more comprehensive as you complete more orders, meaning you can expect additional enhancements to become available soon. Experiment with them and see what you like. Ωραία, για να δούμε αυτό εδώ. Τα upgrades. Λολ, stealth. Ηχητικά κύματα που είναι επακριβώς αντίστροφα από αυτά που παράγουν τα βήματα του Σαμ. Οπότε είσαι σχεδόν αθόρυβος με αυτό. Βεβαιωμένο φιλτράρισμα νερού, προβολή ανάλυσης. Φρόντισα να με κοιτάς απευθείας προς τον ήλιο, λέει, λολ. Μπαταρία, πολλαπλών, οπα. Την ακρίβεια και την ισχύ, ναι, πέρτο. Ξερωτήσεις εδάφους. Έλα, ρε. Α, μειώνει το εμβαδό και αυξάνει το range. Ωραίο. Ωραίο. Και αυτό θα πάρει καλά upgrades βεβαίως. Για να πάνε στην Dolman, λέει. Pathetic guitarist. Lol. Κατασκευή. Α, αφήσαμε την προηγούμενη μηχανή πίσω, Customization. Κατασκευή εξαρτημάτων. Είμαι ζωβές πρόσθετη θωράκιση, το οποίο είναι αυτό που ανοίξαμε πριν. Αλλά εγώ δεν θέλω αυτό. Γιατί μαζευτεί όλοι χαρούμενοι στο chat σήμερα, Feels good. Για να δούμε την Αυστραλία. Ήταν αυτός Φίλιππος, ήτανε. Flipper. Yeah, I need help too, λέει. Πιτίζει. Μάλλον ήταν για περπάτημα η παραγγελία. Για να τι λέει ο χάρτης. Μπορείς να πας αυτός από το ποτάμι. Πας από εδώ.
Να τα πητήσεις. Μαλάκα, τι είναι εδώ. Καλά γραφικάρες. Να το. Με είδε. Τα πιτικά κανονικά είναι καβά, δεν σε βλέπουν. Αλλά αυτά δεν είναι καινούργια πιτή. Άντε, γεια σας. Easy. Γιώτα, ζήτα, γιώτα, easy. Γιατί βρέχει, Νικό. Ωχ, λολ. Debated, μαλάκα. New Zealand. Βασικά, παίζουμε στη Νέα Ζηλανδία ή Αυστραλία αυτή τη στιγμή. Aren't you? So you really came, eh? Cut straight through BT territory just to bring us our cargo. That's quite a feat. Been waiting a long time for someone like you to show up. Let's see how well you were able to handle our delivery. Not too bad, it seems. Thanks for bringing it all this way. Like everyone says, you're a man people can count on. Geros. Already put that decontamination unit to good use. The chiralium levels had really gotten out of hand, so you couldn't have come at a better time. Thanks. Anyway, go ahead and connect us with that Cupid or whatever it is. Polagan, nice. Πήραμε και άλλα upgrade στο e-pass. Για να δούμε. A chiral communications transmission. With this network at our disposal, we might be able to make our dream a reality. We want to build a world where even the weakest among us have a chance. A world
where people come together to stand against those who embrace violence. Ever since the Death Stranding, this continent has been afflicted by terrible environmental changes. It was bad enough, but out of nowhere, the anomalies became a hell of a lot more dramatic. Skyrocketing levels of chiral contamination, those bloody watcher things coming out of the woodwork. Didn't realise it at the time, but the escalation of all this insanity coincided with the UCA's connection to the network and the appearance of the plague gate. The chiral network is causing instability beyond the reach of its coverage, which means the only way to fix it is to link up all of Australia. At least, that's what we here believe. To support your efforts, we've shared the data we have about the continent with your people, information about the brigands and so on. Use it to the best of your ability. Take the bowler gun, for example. With our data, we were able to improve and refine the design of the APAC standard issue model. You can charge it now to fire projectiles with a narrower spread. Perfect for taking down hard-to-reach targets with precision. And then, there's backpack customization. We've developed a number of unique attachments that can be equipped to the pack you're currently carrying. Stuff I guarantee will give you an edge in a fight. You might consider bringing this gear with you when you're prepping for your next run. Oh, and last but not least, we've patched through an Odradek update that allows its sensor to pick up living beings and other entities. It's an improvement that builds on the sensor's existing functionality. Anything it detects will be visible to you as a silhouette for a brief time. I'm sure it'll come in handy down the road. Due to our proximity to a BT area, this shelter was subject to significant chiral contamination. Said area has also been the source of a new type of BT. Unlike the usual sort, these ones are able to see us, clear as day. As such, we've taken to calling the buggers Watchers, and they're every bit as dangerous as any other BT. You're going to want to steer clear at all costs. We're not doing any better than the UCA or Mexico, I'm afraid. Only difference is the presence of armed belligerents we call brigands, as well as a new type of BT we've been seeing all over lately. The brigands have been trying to bring us to heel and are a right pain in the ass. They've got an irrational enmity for new tech like the chiral network, you see. We've also been seeing major earthquakes all over the continent, as well as devastating floods due to heavy timefall. You can have your work cut out for you while you're down under, that's for sure. Before I forget, there's a request I wanted to send your way. I know you're eager to hit the road and make progress, but I promise you, this is more than worth the trouble. It's a delivery for the lone commander, who lives not too far from here. He's an old ally who provided us with support for all matters military. He's also a crack shot with a sniper rifle. But after this and that, we went our separate ways. And he retired to a shelter off to the east. He can be a hard man to please. But if we could enlist his help again, I'm sure he'd provide us with all kinds of useful information. Data and schematics that might prove invaluable for your work. Especially if you're the type who likes to fight first and ask questions later. Should help us all combat the brigands a damn sight more effectively in any case. I'll forward this request as a sub-order, so check the terminal if you're interested in taking on extra work. That was excellent work, Sam. With the government now part of the chiral network, we've successfully completed the first step in our journey to connect all of Australia. I want to thank you for making this possible. Well done. To extend network coverage as far as West Fort Knott, our next order of business will be to link up the Western Environmental Observatory. The associated order is ready for you. This one may well place you in considerable danger, so be sure to take extra care when selecting your equipment. Access the delivery terminal here to pick up this main order and get underway. A new sub-order is now available for you. Ναι, τα secondary που μας αρέσουν. Το συναρμολογημένο, αυτό είναι... αυτό είναι sniper rifle. Αυτό είναι sniper rifle. Πάμε να πάρουμε το sniper rifle. Commencing
Εντάξει, δεν θα πάθει τίποτα, πάμε. Hello, Sam. This is Charlie. To aid you in your future orders, we prepared porter suits with camo patterns tailor-made for the Australian environment. We've also provided you with a new basic porter suit with customizable colors. Moving forward, I imagine you'll want to adjust your appearance based on the terrain and your personal preferences at the time. Try experimenting with your options. Άμα μου βάλει και camouflage index, μαλακά πεθάνω. Λοιπόν, τι upgrades βγάλαμε εδώ. Ταχύτερη φόρτιση, αυτό εδώ είναι ενισχυμένος αρωτής. Ωραία, οκ, οπότε μπορώ να βγάλω. Αυτό μου φάνηκε άχρηστο. Αυτό επίσης δεν χρειάζεται. Και αυτό χρειάζεται και το από κάτω για να γίνει, μάλιστα. Ωραία, ο σαρωτής εδώ είναι ωραίος. Αυτό εδώ τι ήταν? Ταχύτερη φόρτιση, δεν μας νοιάζει. Αυτό ήταν βελτιωμένο φιλτράρισμα νερού. Έτσι κάνα τον καιρό τότε. Ή βασικά άσε τον καιρό. Θα βάλε μεγαλύτερο σαρωτή. Μεγαλύτερο σκάνερ, τέλειο. Τέλειο. Λοιπόν, για να δούμε τα attachments μία. Λοιπόν, χειροβομβίδες και άλλα πυρομαχικά χρειαζόμαστε. Όπως είδαμε. Μυστήρες. Όπου είμαστε. Όπως και στο 1. Δεν έχουμε. Κοίτα που δεν έχουμε resin, ρε μαλάκα, να φτιάξουμε τίποτα. Κάτι έκανα το short, φύγαμε. Σημαντικά, γεια σου ρε Βασίλη, σημαντικά βελτιωμένο από το 1. Ό,τι μου έλειπε από το 1 το έχουν φτιάξει, φίλε. Θέλω να ρωτιέμαι, εκεί πάνω πάμε τη μηχανή, άραγε. Δύσκολο, Εκεί πάνω έχει και BT. Τώρα θα παίξουμε μάπες με τα BT όμως. Γεια σου Φώτη, ναι, το τέλειωσα το δεύτερο playthrough, το τρίτο δεν το τέλειωσα. Πάτα τα δεδομένα για να ετοιμάσω τον Dolman. Λολ, κάμερα Dolman. Λολ! Οχ! Μαλάκα, έχουμε drone, αν είναι δυνατόν. Κατά ακίνητο στον Dolman βέβαια, αλλά δεν μας πειράζει. Οπότε μπορείς πάρα πολύ εύκολα να γυρίσεις και να πεις απλά που είναι. Τοποθέτησε waypoint. Έστω. Alright, I'm coming in. Ouch. Εντάξει, γαμμάτο. Το κομμάτι του FedEx Πρωτές Βασίλη είναι το ίδιο με το 1. Αυτό δεν έχει αλλάξει. Καλύτερο UI, καλύτερα μενού. Λοιπόν, καθώς να εξοπλίσουμε. Και έτσι με τον Μπόλα λέει κάνει instant KO. Μόνο τα υπόλοιπα πράγμα που για άλλο είναι. Στο μεταξύ, το Μπόλα αυτή τη στιγμή είναι άσχετο, είναι άκουστο, δεν κάνει τίποτα. Τις μπόμπες χρειάζομαι να έχω έτοιμες αφού έχουμε βγει την μπροστά μας.
Ναι, μαλακιά που δεν άνοιξε σε Twitch. Θα ανοίξω αύριο σε Twitch άμα είναι. Για να το χαρείτε λίγο περισσότερο. Σε ανάλυση. Ρίχνεις αγώνια και παίζω στο performance, έτσι. Ναι. Ευχαριστώ μαλάκα, δεν το κατάλαβα. Συνήθως όταν αρχίζει και να αποσβήνει έτσι μπορείς να κάτσεις να κοιτάξεις και θα το δεις στο PT. Δηλαδή, κάπου εκεί είναι η απόσταση που βλέπει ο Σαμ. Να το. Και αυτός παρακά είναι patrolling PT, έτσι. Γιατί θέλει τόσες χειροβομβίδες. Χρυσάφι δεν ρίχνει. Μπάσταρδο πιτή είναι αυτό. Το σουσία του Snake όχι, δεν τον έχω δει ακόμα. Άλλος Watcher. Δεν σου Νικό. Μου το ζήτησαν μωρέ και το έβαλα.
Whoops. Φόρτωση. Ώρες πολύ μεγάλο αυτό. Χρήστο, ναι, το παιχνίδι είναι καλό. Όποιον του άρεσε το ένα, θα του αρέσει πάρα πολύ το δύο. Expecting a porter of all people to drop by. Most folks would have had Buckley's chance of making it out this far. Betting it was the government that sent you my way. They've got an eye for talent. Must have been some hard yakka getting it here looking like this. Now displaying your current porter grade. But I'm afraid I can't agree to becoming a part of this chiral network of yours. Το story είναι πιο έντονο. Frank, I don't trust you drawbridge people yet. There's also no end to the dangers in these parts. And if you haven't got what it takes to face them, you'll die like all the rest. Complete my latest order though, and I might be persuaded to reconsider. If it strikes you as an unreasonable request, you may as well go home now. There's no shame in recognizing when you're out of your depth. You gotta know what you can and can't handle if you want to survive out here. All of which is to say you shouldn't go off half-cocked and throw your life away. Are we clear? Θα μου δώσεις το σνάιπερ όμως. Ανάξε τα ενθύμια, λέει. Ο μοναχικός διοικητής δεν εμπιστεύεται ακόμα απόλυτα. Εδώ τι είναι. Δεν είναι για μετά, ωραία. Θα το αφήσω εδώ και θα τα πάρω μετά που θα έρθω.
Δεν γιατί μόνο της κάνα. Τόσο πολύ να μπορώ να σκόψω τον πάλι ολόρο. Τώρα δεν ξέρω ποιος είναι κανονικός BT και ποιος θέλει 15 χειροπομίτες για να πεθάνει. Και ναι, γιατί μας έδωσε και το γάντζο. Και 3 κιόλας. Ραπέλ! Το οποίο πάντα το θεώρησα πολύ cool κίνηση. Στο μεταξύ τώρα ερώτηση. Ωραία, βλέπουμε που είναι τα πράγματα. Βλέπει και τα BT μαλάκα ο τέτοιος, Ένα γατζάκι να πετάγει εκεί πάνω, θα γάμαγε. Ωραία, τότε... Stick a fork in me, Sam. Stick a fork in me. Ωραία, φίλε. Για να σε δούμε. Έλα ρε μαλακά. Are you okay, Sam? Τώρα και σκαρπαλώνουμε. Μπα. Αγάμα για να μπορούσε να ρηχηθείς. Θα κάψω αλλιώς πάμε εκεί πάνω.
Κάπου έτσι είναι αυτό το objective. Κάτω μου είναι. Οκ, λοιπόν. Προς τα εκεί. Like you have what was requested. All that remains now is to drop it off. Όχι, εντάξει, έχει γίνει εξαιρετικότατη δουλειά, παιδιά. Πραγματικά. Έβγε. Θέλω να δω η δρόμη που διάλογο είναι. Είμαι πολύ περίεργος. Έχουμε μπερδεύει τους χειρισμούς ώρες. Αλλώνω λίγο με τους χειρισμούς. Πάμε, αυτό είναι δικό μου. Εντάξει, γραφικάρες, ατμόσφαιρα. Άστο, μαν. To bring it back, did you? I'm genuinely surprised. Let me get a closer look at it. Can't help but feel grateful when you get a delivery this well cared for. Where on earth did you find this? I was sure it was good. Δύο αστέρια.
porter, mate. That much is crystal clear. I suppose I ought to hold up my end of the bargain. Get out your Cupid and finish the job. Δεν είναι silence, αλλά οκ. Είναι knockout sniper. Το PSG ένα tough είναι. So this is what it's like being all hooked up and wired in. At any rate, looks like the schematics for my trusty shooter and darling little smoke grenades are in your hands now. The form is a custom design of mine. Uses tranquilizer darts. Makes a hell of a bang when fired though. So keep that in mind. Just a shame our paths couldn't have crossed sooner. Maybe this world of ours wouldn't have been so divided. And maybe my mates wouldn't have had to die. My sniper rifle. It's configured to fire tranquilizing rounds. An ideal choice for those who prefer to get the job done without undue bloodshed. Bit of advice though. Make sure you engage your enemies at a healthy distance. It's not a silenced weapon. So fire too close and they'll be all over you before you have time to react. And don't think about taking a shot until you've planned your next move. Any sniper worth their salt stays mobile, constantly securing new vantage points to evade detection. Ah, and always remember to account for bullet drop when shooting at extreme ranges. In a nutshell, you might need to aim at a point a notch or two above your target, depending on the distance. And finally, you want to hold your breath to steady your aim before gently pulling the trigger. Having left that life behind, I've no need for guns any longer, but that doesn't mean they can't be of use to you. Hey now. Don't knock them to... Granted, you can't, but they are effective at blinding them and giving you cover. And even if they do open fire, you'll find... Which means that even if you've alerted them with one of your own shots, you'll have no... Properly utilised, they're a great tool for disrupting enemy attack. Furthermore, if you happen to have a sensor or something similar on hand, you can... Making things pretty one-sided. Or, if you're the kind of bloke who'd rather get up close and person, I assure you, once you've learned how to use these, experiment. It may sound like a bit of a yarn, but my friends and I supported the government's plans to rebuild Australia. To defend ourselves against those who had other ideas, we had no choice but to take up arms. It ended up costing most of us our lives. All because of me. The commander. You've seen what became of them. My mates are the watchers scattered all over this hill. Mixed in with all the enemies we slaughtered. And for what? Deep down, we were all the same. Blokes who called this land our home. Was it worth all the struggle? All the bloodshed? For the world we shared to be reduced to this? So, I left the military behind. Decided I had to go it alone. I had to figure things out. Were we all just doomed to die and become watchers? Was that the only way for us to come together? Now fuck that. There was another way. Before it all went to hell, we should have tried to find common ground. And now, with your chiral network, that might finally be feasible. Working with the government too, maybe. For all that and more, I hope you don't let me down. Righto, Sam. I know you got places to be, but an order just came in that caught my eye. Seems our friends over at the government shelter might be in a bit of strife.
If you're willing to look into it, you can review the details by checking the sub. Might be a good occasion to fabricate a sniper rifle with the dart. Anyway. Όχι, Ελεφάνινγκ δεν έχεις χάσει ακόμα. Wipe. Ωραία, οκ. Αυτό είναι το σόλις εκεί που θα πάμε. Για να πάρουμε το σνάιπερ. Μαλάκα τον άδειασα. Τον τύπο. Άνοιξε ένα νέο upgrade. Ποιο πριν δεν άνοιξε ένα upgrade? Για να δούμε αυτό το upgrade. Δεν βλέπω καμία βελτίωση, αλλά alright. Όλος είχε μπήρα έξω από τη βάση του. Πάμε να του δώσουμε. Έτοιμα προμηθειών, όπλα. Θέλει τρίγμα ανάβασης. Okay. Αναμενόμενου που φάνε, εντάξει, οκ. Μου ζήτησε να φτιάξω το στήριγμα εκεί πάνω. Το οποίο είναι όπως κατεβαίνω κάτω. Εντάξει, οκ, το φτιάχνουμε αυτό. Εκεί τι έχει? Ένα τρίγυκλο. Πώς σκάσει εκεί το δικό μου τρίγυκλο είναι αυτό? Όχι. Expert κομιστής. Πώς έφτασε στη μηχανή σου εκεί, man? Στον και αν ενεργό φίλτρο. Οκ. Το πακέτο του. Τίποτα, παιχνιδάρα, μάγκα. Παιχνιδάρα. Outburning. That's of all the things I never expected. Αυτός παίζει τα 4-5 αστέρια να σου δίνει κανένα silent sniper rifle. Εντάξει, το μπουφάν πριν φαίνονταν. Δεν έχω φτάσει ακόμα εκεί, οκ. Okay. Για το request.
That'll do it. Yeah. Και ο Θεόλης ο Ρίλιο Κόμποζα είναι εδώ. Τώρα εγώ θα γραμμίσω στα like. Έλα. Δεν λέω μόνο φωτογραφία. Κάτι έχει πάρει το touchpad μου μάλλον. Είναι μέχρι εκεί κάτω, Ρε φίλε, κοίτα πόσο ωραίο είναι ρε μαλάκα το game. Κοίτα πόσο ωραίο είναι. Να ο δρόμος. Το βρήκαμε το δρόμο. Να το. Έλα με γαμιέσαι. Η gameplay, ο βασικός πυρήνας έχει μείνει ίδιος. Αλλά έχει πάρα πολλά quality of life fixes και αρκετές αλλαγές, όπως βλέπεις κύκλο ημέρα νύχτας, πολύ διαφορετικές περιοχές. Και δεν το ρώτησες, αλλά εγώ θα σου πω, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το game. Πάρα πολύ. Όλοι. Πάμε στον πύργο να κάνουμε scout και τους σναϊπάρω σε λίγο. Άλλη δρόμη εκεί κάτω. Ναι. Έγινε. Yeah, that's the way. Τέσσερα ορμένα μόνο. Alright. Για να παίξουμε μπαλά. Πάει αυτός. Τι έγινε. Δύο. Το τρίτος είναι εκεί. Για έλα μου. Πάει και αυτός. Πάει και αυτός γιατί μου λέει 1 στα 4. Α, όχι, εντάξει, πάει. Sniper rifle, bitches. Από το διάολο του μάνα. Εντάξει, γάμισε. Γάμισα. Απόλυτη ελευθερία κινήσεων. Ο πρώτος εντωμεταξύ την έφαγε κατά κούτελο.
Λότσισε, λέει, λό. Πάω. Αμαλάκα, έχουν πέσει για ύπνο. Δεν είναι knocked out. Μάλιστα, πρέπει να τους κλωτσίσεις. Στα αρχίδια. Too close for comfort. Well done, Sam. That's the last of the cargo. Let's head to our destination and make the delivery. Η ώρα είναι να πάω. Εξωτερικούς στους συμμορίτες, δεν έχω φτάσει καν στο objective. Πάμε λίγο στη βάση της κυβέρνησης όλη αυτή να τους δώσω κάποιο κάργο που έχω. Όταν λέει έτοιμα προμηθειών όπλα, τι εννοεί ο Μαν? Φέρε μου ένα όπλο. Όποιον να είναι. Δηλαδή άμα σου αφήσω αυτό είσαι χαρούμενος. Πάντα σε τετράγωνο για να το στείλεις. Να το, υπερφόρτιση, αυτό που είδα πριν. Θα του φορτίζει τις μπαταρίες πιο πάνω. Λοιπόν, ο εξοπλισμός πεδίου είναι αυτός καρτέλα.
Εντάξει, ευκολάκια. Έλα τρίτο αστέρι. Δεδομένα. Ω. Συσκευή αντιβαρύτητας που μπορείς να κραφτάρεις. Αποβοήθηση στόχευσης. Δεν θέλω το aim. Ενίσχυση ορίου συμβολέου νήματος. Also, call it a hunch. I reckon the Golden Fist and the Island and Bet. This is a chiral anting. Slap it on and you can... And the more of them you use, any photo ought to sure. Πήραμε 10 κιλά παραπάνω από αυτό το gadget. Πόπο, κόλλησε και έγινε αυτή η μηχανή. As good as new to me. Nice. Feels good. Οι δρόμοι δεν έχουν ανοίξει ακόμα. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα με το κτίριο.
Τελείωσε το φορτίο, έλα ρε. Αυτό θυμάμαι μπορείς να το κάνεις και στο 1, αλλά δεν το έχω κάνει ποτέ. Ναι, ούτε τώρα μπορώ να το κάνω. Α, ξεφόρτωμα σακιδίου. Μπράβο, ωραίο, ενδιαφέρον αυτό. Definitely not alone. Εδώ έχει 6 άτομα. Τουλάχιστον. Τώρα ο μάγκας εκεί πάνω είναι λίγο θέμα. Τα γραφικά είναι τόσο καλά που σχεδόν ξεχνάω ότι δεν παίζω στο PC μου. Όχι, Δημήτρη. Τίποτα, Τζίμι. Λοιπόν, υποτίθεται τα βήματα μου δεν ακούγονται. Με το upgrade που έχω πάρει. Νομίζω update δεν είχε, όχι. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρος. Γιατί το άφησα να κατεβαίνει και έφυγα. Μου αρέσει που βρήκανε τρόπο να μπαλαντσάρουν το Mazer Gun. Το Mazer Gun στο 1 κάνει το παιχνίδι αστείο. Αλλά κοίτα εδώ ολόκληρο infiltration σε βάση έκανα. Σχεδόν, lock terminal. Άρε Metal Gear. Αλλά θα έκανα upgrade το Mazer Gun πιο μετά, θα έκανα Mazer Gun level 2, level 3, το οποίο θα είναι, ξέρω εγώ, instant. Λοιπόν,
Ένας κάτω, ένας πάνω. Και νομίζω βγάλαμε τη βάση. Πετυχαίνω από εδώ. Easy. Γεια σας. Καλά, ναι, αυτό ήταν full Metal Gear. Metal Gear 5, φίλε, πάρε εδώ. Μα λέγατε καλοκαίρι Kojima έχουμε. Death Stranding, Metal Gear Solid Delta που το περιμένω και αυτό θα είναι γαμάτο remake, παιδιά. Το έχω πει. Ποντάρο, θα κάνει το Silent Hill 2 να φαίνεται remake πρωτάριδων. Η ζημιά που δέχτηκε ο Σάμ, το μεταξύ μόνη ζημιά που έφαγα ήταν δικιά μου. Εγώ γκρεμασοκίστηκα κάπου. Το Kojima εδώ. That was incredible. Wouldn't want to get on your bad side. We'd already written this off as lost. You seem like a port. Go on, use your Cupid to get quickly now. Peter Gates. Α, επιτέλους. Combat Skeleton. Silver Gold, ναι, οκ. Grenade Pistol. Λόλα. Α, Combat Grenade. This ought to do wonders for our more accurate data will definitely make. Ever since the Plategate appeared, we've been seeing it. Some theorize that the UCA's connection to the... it may also serve you to know that there are 4 environmental observers. If you can bring them all onto the network. Anyway, you should... Now, if we could only manage to get that old road patched up and you... Before you go, and in recognition of this, between the harsh conditions and the violent outlaws, but there's no shortage of people. You can review the You'll find a new suborder too. We need someone to restore the mine. Bet you could... Anyway, best wishes and... That's some good work, Sam. The DHV Magellan's parked not too far from your position. You'll be able to pick up your next order on the ship. But before that, you should head back to your room and rest up. I imagine you're both pretty tired. You and Dolman. Order completed. Well done. Και του θέλει βάσει της κυβέρνησης, εντάξει, εύκολο. Easy.
Τέλεια. Ποιος θέλει να κάνουμε bridge contract? Ποιος άλλος παίζει Death Stranding? Order accepted. Thank you. Μια μηχανή πρέπει να φέρω, ρε φίλε. Σκελετός μάχης. Ταχύτητα κίνησης κατά την όθηση. Ναι, οκ. Grenade pistol, έτσι το χαβαλέ. Αλλά εδώ δεν έχει οχήματα. Είμαι στη λάθος καρτέλα. Βασικά από εδώ το βλέπω ότι δεν πρόκειται να... 207 κιλά το κάρκο μπορώ να φορτώσω. Ωραία. Πάμε και να πάρουμε μηχανή. Ναι, Jimmy, αυτό το κομμάτι εκεί με τη βάση. Go fuck yourself, Dolman. Πάμε να κάνουμε παραγγελίες, πάμε να χτίσουμε δρόμους. Οπότε... αυτός ο δρόμος εδώ είναι επισκευασμένος νομίζω. Να, κοίτα τι ωραία. Και αυτό το κομμάτι. Hi there. Let me... Acceptable. I wasn't expecting it. I'd say it's about time I gave you this. Μεγάλο δέχειο πυρομαχικών. We've
Αστεριά. Master hacking. Τόματα αιτήματα βοήθειας. That sounds... Order completed. Well done. Thank you. Some porter bridges. Εντάξει, για χαβαλέ, Order accepted. Thank you. Τι το επόμενο άραγε? Προς τα πάνω. Μόνο 300 και... Α, όχι. Το μέταλλο είναι έτοιμο. Κρυστάλλους θέλει εδώ και 180 ceramics. This data will be of use to you. Take it, please. We're increasing your allocation. Αυτό είναι χρήσιμο. Πήραμε ένα...
skill, ας πούμε. Πού είναι? Πρέπει να είμαι σε βάση για να το κάνω αυτό. Όχι, μπορώ και εδώ. Ποιο είναι? Γρήγορη παραβίαση, αυτό εδώ. Όχι αυτό το έτοιμο για βοήθεια, αυτό. Υποβοήθηση. Οπότε τώρα είναι πολύ πιο δύσκολο να γκρέμωτσακεις το ενωφορά εξωσκελετό. Λοιπόν, για πάμε λίγο να φτιάξουμε δρόμους. Προς εκεί θέλει 160 κεραμικά. Εκεί έχει mules. Οκ, και δεν βλέπω άλλο. Όχι, να το. Αλλά αυτός είναι έτοιμος. Τον επόμενο δεν βλέπω. Oh well. Αναρωτιέμαι αν υπάρχει οδικό δίκτυο το οποίο κάνει κύκλο την Αυστραλία. 160 ceramics. Πάμε να το πάρουμε. Γεια σου Maniac, ναι, μ' αρέσει. Λοιπόν, κεραμικά έχω 80, 40, 120. Να κάτσα να δώσουμε αυτά εδώ. Πάω να δώσω κατευθείαν από εδώ, έτσι δεν είναι? Ναι. Μέταλλα δεν χρειαζόμαστε, χημικά ρετί είναι στο ίδιο. Ωραία. Και πού είναι? Αξίο σιλικόν, λοιπόν 160 ceramics. Πάμε να φτιάξουμε το δρόμο. Μπορείς να το κάνεις από κάτω, τέλεια. Λοιπόν. Εκεί πάνω μου φαίνεται ύποπτο. Λοιπόν, κάποιος πήγε να με δει. Κάπως. Έκανε την μηχανή μου, φάνηκε. A word of warning, Sam. That sniper rifle doesn't appear to be equipped with a suppressor, meaning it will make considerable noise when fired. Take care not to attract the enemy's attention.
Ωραία φίλε, λαός Ωραίοι. Έλα να παίξουμε. Για δοκιμάσουμε το βομβιδοβόλο. Λολ. Είναι όντως grenades. Ωραία, έλα να παίξουμε. Να τον έχω πολυβολό. Έλα, επόμενος. Ποιο λόγο? Α, είναι ακόμα εκείνος πάνω. Ο οποίος κατεβαίνει. Face plant. So much fun. Ναι, νομίζω μετά από 5 playthroughs συνεχόμενα, Γιάννη, και τους γαμάς και το συναγερμό. Τι θέλετε εδώ, κλώτσες, In the nuts.
Ναι, και 800 metals. Τι άλλο έχουμε έρθει. Μάλιστα. Πόσα έχουνε? Για 300 metal, 368 ceramic. Εγώ θέλω τα 50-200. Αλλά να χτίσουμε αυτόν τον δρόμο. Λοιπόν, 750. 4, 6, 7, 50. Όλους τους κρυστάλλους, ευχαριστώ. Και resin, ceramic. 160, 40.
London Bridge is falling. Fuck yeah. Ναι, το κάργο το έχω. Δικά κράματα στα 480. Να πάω να πάρω. Ορυχείο τώρα. Hydration recommended, είπε. Δεν έχω νερό. Εδώ δεν ήτανε. Ειδικά κράματα δεν ήτανε 480. Ναι, ειδικά κράματα, πήρατε. Λοιπόν, τώρα που έχουμε φτιάξει τον δρόμο σε ένα σημείο, μπορούμε να πάμε
Λοιπόν. Delivery route finalized. 1, 2. Άψογα. Μια χαρά έκατσε ο δρόμος. Λοιπόν, 1500-600 τους κρυστάλλους τους έχω. Αυτός εδώ πόσο μέταλλο έχει. Έλα. $550. Οι υπόλοιπες βάσεις στην περιοχή πόσα έχουν? $1173. Ωραία. Λίγο. Και το Ματζέλαν, τίποτα. Το Ματζέλαν είναι στεγνό. Ο διοικητής. Και αυτός δεν έχει πολλά πράγματα. Οκ. Εντάξει, εκείνο το κομμάτι του δρόμου θα φτιαχτεί πολύ πιο μετά. Πάμε εδώ. Λαλάκι, εγώ έχω λογαριασμό στη Νέα Ζηλανδία. Δεν είναι ότι έχω αλλάξει χώρο στο PlayStation. Έχω φτιάξει λογαριασμό Νέα Ζηλανδία. Καταλαβες. Και δεν κάνω game share στον ελληνικό μου. Παίρνω κάρτες από την Ενέμπα για να βάλω νεοζηλανδίτσικα δολάρια, ξέρω εγώ, το χρησιμοποιούν. Δολάρια χρησιμοποιούν. Τέτοια πράγματα κάνω. Οχ. Πώς θα χρησιμοποιήσεις όπλα πάνω στα οχήματα. Είναι game, χαίρομαι πολύ. Πού είναι το route που σχεδίασα? Μα να κάνεις drive-by με το Sam. Δεν μας λέει εδώ. Έλα πήγε. Γεια σου Γιάννη. Τι μάχη με BT έγινε εδώ. Όπως κάνει το ρηχείο βγάζει Κάιραν. Ναι! Γραμματσακίστηκε. Ναι, game, ξέρω πώς θα το κάνω. Οκ, οπότε πέρα από δρόμους έχουμε και άλλα κτίρια. Mine's up and running again. Time to inform the staff at the Western Environmental Observatory. Sam, when we first arrived, you may have seen a sign requesting assistance with road restoration. Since we're here, why don't we mine a little? That way we might obtain the necessary materials to finish the job. Τι εννοείς mine a little? Μπορούμε να βγάλουμε από το ρηχείο.
Σου δίνει ceramics. Έλα ρε. Τέλειο. Ναι. Θα δω πώς θα το κουβαλήσω. Και στο level 2 αυτό τι κάνει. Αυξημένη απόδοση, αυξημένη αντοχή. Okay. Τα κατάφερε μαλάκα ο σκύλος. Τα κατάφερε το γαυγάβο. Πάμε! Κοίτα εδώ η μηχανή πως έγινε. Πύργος. Τώρα πες μου σε παρακαλώ ότι πήραμε ceramics και όχι ceramics αυτά. Γεια σου, Holy Shock. Glad you could make it all the way. Did a little restoration. We'd already written this off as lot. Yeah, oh, one hell of a porter. A generous, hard-working soul. Level 2 skeleton. Τέλεια. We're increasing your allocation of Τέλεια, τέλεια. Επιτρέπει τη φόρτιση οχημάτων με την μπαταρία του Sam. Τι λες ρε μαλάκα. Γεννήτρια βροχής χρόνου. Τι λες ρε μαλάκα, τι upgrades είναι αυτά. When operational, and with raw materials, it's a good reason to Oh yeah, Northern used to be you could find active mines because of the gold. From what I understand, the rail network was... I should mention that we're actually developing a new system that's something of a successor to the old railways. Ναι. If you head north, this is a schematic for an... As you'll see, damage... And when you carry it as cargo, it even occupies... It's increased power output with all those... Our research into... Take care. Πάμε να χτίσουμε και το level 2 σκελετό. Τέλεια. Τέλεια, πολύ καλή... Μου κάνει πολύ καλή δουλειά πρώτη μέρα.
Κομπλέ. Δεν έχουμε άλλες παραγγελίες από εδώ. Νομίζω τώρα πάμε απλά στο δωμάτιο του Σάμ για να προχωρήσει και το story. Οπότε πάμε εκεί. Σιγά σιγά θα κλείσω για απόψε, γύρω στις 11. Έχουμε κάνει 8 ώρο. Και... Ναι! Και το σκότωσα! Το πάτησα, μαλάκα. Sorry, little guy. Καλό πετά. Το πάτησα. Λοιπόν. Δεν το δωμάτιο. Πάμε. Πάμε από λίγο νεράκι. Talking in your sleep. Kept repeating the name Amelie. Yeah, that's it. Sam, Tarman here. I'd like to brief you on this next order of yours. Once you're ready to head out, access the delivery terminal on the DHV Magellan to proceed. Θα δω το ίδιο με το live στο replay. Για να δω τι έχασα.
The files say you worked with Amelie to connect everyone in the UCA to the chiral network. But that despite your best efforts, an extinction event known as the Last Stranding seemed destined to kill us all. Until Amelie found a way to put a stop to it. She single-handedly sealed off the extinction entity's beach, preventing countless BTs from invading our world, and in doing so, saved humanity. But why am I telling you this? You were there to witness it all with your own two eyes. And you, of all people, must know that humanity can never truly escape extinction. The ultimate goal of Drawbridge's mission is to overcome the Death Stranding. If we succeed, we will be fulfilling Amelie's dying wish. At least that's how I see it. You know, it looks as though you've been issued a few different hats, Sam. Why not experiment and switch up your headgear to suit your mood? You can also change the outfit I'm wearing if you like. I shall put my faith in your impeccable sense of fashion. So in order to survey an area, I have to rely on a very special power. My strength of will, you might say. The requisite focus can be rather exhausting, but I'm happy to grin and bear it since it's for your sake. So, if you deem it necessary, feel free to send me airborne as many times as you like. It won't use up any battery or chiral crystals either. All it requires is that I place my absolute faith in you. Which I do, so don't hesitate to ask for help. Are you all right, Sam? What was that just now? Did something happen? Feels good. Sam, about the next site we wanted you to bring online with the Cupid. It seems we have a little problem. The tar currents nearby have grown unstable. Under these conditions, it's unlikely we'll be able to establish a chiral network connection. Our scans have identified a potential cause. An unknown device located within a brigand outpost to the north of West Fort Knott. It's hardly an elegant solution, but we need you to destroy it. When you're ready, take on this main order to proceed. The client in this case is the musician. I can't wait to hear what he has to share with the network. Don't let us down, Sam. Hey Sam, this is Tarman. The disruptor device we need you to disable is located in this area. Ναι, Metal Gear, Jack, No trouble whatsoever destroying it using MP bullets or MP shells. Alternatively, consider getting close enough to access the device directly. You can use your ring terminal to have APAS hack into it, allowing you to disable it without resorting to brute force.
Be advised, though, Sam, that some of the brigands you'll encounter on site will be wearing armor protecting both their heads and bodies, and that every one of these armored units will be wielding a rod. No doubt their aim is to fortify them. In light of this development, we've gone ahead. This way you can experiment with... That's all the information we're counting. Έχουμε ήδη καθαρίσει το camp. Ευχαριστώ, Τάρμαν. Αναποτελεσματικές, λέει, οι μπαταρίες, emergency. Άλλη μια πολύ καλή ερώτηση στο ένα. Ναι. Μπράβο ρε game, το πιάσες ότι το έχω ήδη κάνει. Μπράβο. Ήταν παρεμβολέας, δεν ήταν ο συναγερμός τους. Κοίτα, εδώ έχουμε φτιάξει και το δρόμο. Κοίτα, πόσο crack bam. Θα πάμε τώρα στην παραγγελία. Η οποία είναι πού? Δεν είναι τα κάνω μουσικός. Δεν πρέπει να πάρει τα... Αλλά και έκανα που δεν πήρα τώρα materials. 1500-1600, εδώ θέλουμε φορτηγό όμως, φίλε. Μπορούσα να πάω να καβατήσω το φορτηγό τους. Αυτό θα κάνω. Θα πατήσω το φορτηγό τους, bro. Στερεινότατα. Πάω να πατήσω το φορτηγό του, γεμίσω supplies. Θα χτίσουμε και τον επόμενο δρόμο. Να το. Αυτοί κοιμούνται ακόμα. Κοίτα εδώ, ωραία, μπάλα που θα παίξουμε. Darkness είναι ο combat, δεν έχω πάρει βάρος ακόμα, δεν έχω πάρει το power armor. Εν τω μεταξύ καμώ το πούτσις το ματζέλαν εκεί στο πλάι. Ναι ρε χολίσο. Ρε, πώς θα το γουστάρω αυτό το πράγμα, να στείλω το δικό δίκτυο και μετά να είναι έτοιμο και απλά να κάνεις λάδι τις παραγγελίες πέρα δόθε. Το γουστάρω πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα εδώ θέλουμε 1600 μέταλλα. 1600-1600 δεν ήταν?
Πάμε μία και στον γκάβνα. Να πάρουμε από εκεί πράγματα. Έτσι να δώσω μία. Στο μεταξύ, να το πάνω είναι το επόμενο, ρε. 608-40. Για να πάμε πάνω στο ρηχείο είναι αυτό, λοιπόν. Το στήσαμε αυτό, παιδες. Το στήσαμε. Θέλουμε. Δύο 10 κρυστάλλους. 600 metal. Και 840 ρέζι. Εντάξει, το ρέζι μας το έχει δώσει στο ρηχείο. Οπότε ανατροφοδοτείται η φάση. Μετά θέλουμε 600 κρυστάλλους. 1500, 1600. Ωραία, πάμε. Πάμε να φτιάξουμε αυτό λοιπόν. Θα πάρουμε και τη βάση της κυβέρνησης ό,τι μπορούμε. Έχει πράγματα για να δώσει. Tasty. Αν μπορούσαμε να βγάλουμε resins, παίζει τα μέταλλα να φτάνουν. Αλλά γουστάρω τη ζωή μου, έτσι. Πες απλά στο λόγερα. We're giving up all hope of ever seeing. Now displaying your current Order completed. Well done. Θα δώσω μια που είναι εκεί πέρα. Να, δεν το βλέπω. Visual contact.
Αυτό που εδώ το φτιάξαμε τώρα. Εντάξει, πηγαίνει μέχρι το ορυχείο. Αυτό πρέπει να ανεβαίνει και πιο πάνω. Ίσως μπορεί και να φτάνει πάνω στον διοικητή. Αν πάμε πάνω στο ορυχείο μπορούμε να το ξεζουμίσουμε κι άλλο. Γιατί μέταλλα έχω. Σεράμιξ δεν έχω. Πάλι. Ναι, και όμως μπορείς να δώσεις κρυστάλλους. Εντάξει, gameplay loop. Gameplay loop, γιατί gameplay loop, Biv? Γιατί κάθε φορά που χρειάζομαι ceramics τώρα, ξέρω να πηγαίνω. Πόσα μέταλλα έχω μεταξύ? Το 1350 έχω. Δεν φτάνουν και τα μέταλλα. Λοιπόν, gameplay loop, γιατί άμα χρειάζομαι κρυστάλλους πάω σκοτώνω BTs. Και μετά τους κρυστάλλους τους φέρνω στα ορυχεία και φτιάχνω το γουστάρο. Τώρα παίζει να μου λείπουν μέταλλα δηλαδή αντί για ceramics. Γιατί έχω και έχω αφήσει κατάσταση επισκευή. Δεν έχω αφήσει τίποτα εδώ. Από μέταλλα. Καλά, εντάξει. Πάμε να το φτιάξουμε αυτό, να το στρώσουμε όσο γίνεται. Όχι, Γιάννη, το έχουν φτιάξει σε μεγάλο βαθμό εδώ. Δεν έχω σκαλώσει σε μικρές πέτρες. Σε ένα σημείο που σκάλωσα και εδώ το είχα δει, γυρνάω την κάμερα και βλέπω τώρα όντως μεγάλη πέτρα. Παρατηρητήρια μακρισμένα, λόλ. Τι λες τον μαλάκα, τι έχουνε κάνει ρε μαλάκα. Πιστεύω να έχω τίποτα μέτραλα εδώ. Για να το γραπώνει αυτό από φορτηγό. Κάργο. Όχι, μόνο από μηχανή. Nice. Ωραίο, να έχουν διακριτούς ρόλους στα οχήματα.
Τι είναι, μας έτσι ακριβώς. Έλα ρε. Πάμε μωρή ομάδα. Distribution center. Τι είναι εκεί άραγε? Τρένο είναι εδώ. Το βλέπετε παιδιά? Το Sky Rail είναι εδώ. Fort Knox λέγεται. Terminal lock. Πρέπει να μας στείλει εδώ το story. Πάμε. Τώρα πάμε να πάρουμε τη μηχανή. Εδώ έχουμε συνδέσει δύο βάσεις. Συνδέσαμε εκείνο το παρατηρητήριο με αυτή εδώ τη βάση. Και από εδώ φεύγουμε με τρένο για κάπου αλλού. Νομίζω ότι από εδώ δεν πρέπει να έχει άλλο road. Ή αν έχει, θα πρέπει να κάνει διχάλα. Fun fact στον Καναδά. Τα delivery χρησιμοποιούσαν αυτοκίνητα, όχι μηχανές. Μηχανές είναι αρκετά σπάνιο στον Καναδά. Είναι περισσότερο αναψυχής και ταξιδιού, όχι για καθημερινή χρήση, λόγω βεβαίως του χιονιού. Οπότε ξέρω εγώ αν παρέγγειλνα πίτσα, είναι φέρνω να μου αμάξι. They were wielding were impressive, and the brigands themselves were a tough, imposing bunch. You know, Sam, you can have me scout ahead if it would make your life easier. Just toss me into the middle of their camp, and I can give you a better picture of what to expect. It's not very sophisticated, but... Όταν είσαι στον δρόμο, ναι, στο κέντρο του δρόμου, φορτίζει ασύρματα. Δεν φορτίζει, δεν σου τρώει μπαταρία. Πρέπει να βρεις φορτιστή για να φορτίσεις. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα, πόσο καλύτερο είναι από το ένα. Όχι, όχι, μη σε πάτσω και σένα. Αλλά φτάσαμε. Just a bit further now. Good day, Sam. Drawbridge credentials verified. Welcome, Sam. Security measures lifted. Weapons detected. Be advised that usage is restricted inside facility. Hold on. You're with Drawbridge, am I right? Hope the brigands weren't too much trouble. Oh, you look okay. Glad you can make it. All right. Let's take a look at this cargo of yours.
graced your care with this. Thank you. I'll definitely have more work for you if you want it. I've been waiting a long time for this. Okay, use your Cupid to hook me up. Καραμπίνα. Κάτι μου λέει ότι θα παίξουμε το πρώτο boss fight τώρα. Transporter έγινα, lol. This is really something. I'm part of the chiral network, which means everyone can finally listen to my songs. And with the music player, you'll be able to set the mood for your adventures. And just like that, the world's gotten so much bigger. Yeah, looks like my weapon data has been shared with everyone too. So about the recording you brought me, it almost sounds like a whale song. But there's something off about it. I'll need more time to figure it out. Anyway, I'll send you updates via the SSS. That tar man's the one who recorded it. He said he heard it while he was out tar fishing. Have a listen. Call me crazy, but we might be dealing with something like a whale. Another interesting thing to note, creatures that hear the song make an effort to avoid the source. There's not much else I can say with confidence. However, give me some time to analyze it, and I might get you some answers. Gotta get going, huh? Well, hey, thank you for the help. You know, I've been wondering how those brigands got their hands on the disruptor thing. I'm just saying, they certainly don't have the know-how to build one. Oh yeah, I lost some cargo near and I've tracked it to this dangerous place. The request's open to anyone willing to accept. Anyway, if this kind of... Thank you so much, Sam. I have high hopes for his work. As for that strange device, so I think it's only fair that we call it a chiral jammer. Anyway, while the currents in the area have settled down somewhat, we've received a number of troubling new reports. For one, a tar eruption was recorded in the direct vicinity of West Fort Knot. A group of figures clad in red and a large unidentified black mass were observed Needless to say, the anomalous tar current activity near West, so we can't afford. We've got no choice but to the corresponding. I've got a feeling a difficult fight might be ahead of you, Sam. I strongly advise you to prepare accordingly. Να πώς θα κλείσουμε απόψε. Order completed. Well done. Κοίτα που του έπεσε ρε μαλάκα. Πάω το πάρουμε αυτό. Και φέρε μου κανένα τέτοιο. Order accepted. Thank you.
Κάποιος για την ίδια ιδέα με εμένα. Take care, Sam. Thank you kindly. Hello! Πέσω K7, μ' αρέσει πάρα πολύ. Looks like you have what was requested. All that remains now is to drop it off. Αυτό ήταν. Πήγαμε. Access the delivery terminal to process your orders and requests. Been waiting for you. Decided. Okay. This is the pit. You're always there just when I need you. Allow me to express my gratitude with this data. Είναι τραγούδι. Do you have enough materials? What? Now displaying your current porter grade. And with talents like those, you might even catch their eye. I went and shared another, if you can. That's right. They live on the edge of a tar lake, only interested in meeting sadly, makes for, which has me. Again, it's weird though. How did... Anyway, take care, and please come back soon. Order completed. Well done. Για να πάρουμε την καραμπίνα. Full shotgun, full auto shotgun, αλλά κάνει αυτό. Αμάτω.
Κάποιος θα πονέσει πάρα πολύ. Α, πού πάμε. Πού έχουμε. Θα καβατζούσουμε τελικά του. 320 και 320 ceramics. Αγροτικό. Λέλ. Πήγαμε. Λοιπόν, πάμε να δώσουμε το δίσκο. Πας και πάρουμε και το Power Armor 3. Το Ματζέλαν είναι εδώ. Άρα και με το Ματζέλαν μπορώ να τους ζητήσω να ταξιδέψει από την άλλη μεριά. Θα μου πάει κατευθείαν με το φορτηγό μου. Θεωρητικά θα πρέπει να γίνεται, έτσι δεν είναι? Κάτσε να δούμε. Πώς το κάνεις? Για κάτσε μια ώρα, θα το ψάξω. There's 12, εντάξει αυτό. Την πλάκα, ποιο είναι το τέτοιο? Πήραμε και MP3. Α, αυτό είναι το order 12. Καλά, τι μαλάκας είμαι, γιατί δεν έκανα πλάκα, πιστεύω.
Order completed. Well done. Order accepted. Thank you. Τις παραγγελίες που ολοκληρώθηκαν μία στις 8, Legend of Legends. Τι με για αυτά. Θα μου τους δω φέρε. Τόσο κουτιά ρε μαλάκα εδώ μέσα. Έτσι ρε γελέ, μια χαρά πάει. Τώρα φιλοδηλειώνω. Πάω να δώσω μια παραγγελία και μετά πάω για το boss fight. Θα δούμε σενάριο και μετά το κλείσω για σήμερα και θα ψηφίσουμε αύριο το πρωί. Και ακόμα και με το τελείω του δικαίου, το ανέβουνε του δικαίου. Εκεί πάνω από το ματζέ να πάμε. Φαίνεται και το Strand. Άρα για ανοίξει και ο δρόμος αυτό. Ναι, ακριβώς, Γιάννη. Όπως το πες. Το αστέρι, ποιο έχουμε.
want to give you this data. Well, do you have enough materials? Why don't I increase the amount you withdraw from here? Τέλεια. Άγγελε, μόνο PS5 υπάρχει το game, ναι, σε απλό PS5. Είναι ερώτηση. However, the grenade, this data was sent to me. Μαλάκα, η καραμπίνα level 2 έχει grenade launcher. Πες μου την καραμπίνα level 2 έχει grenade launcher. Well done. Η καραμπίνα level 2 έχει grenade launcher, μαλάκα. Red dot sight. Τι λες, δράμα. Ωραία, σε αυτήν την περίπτωση πάρε την καραμπίνα 1 που δεν την έβγαλα καν από το κουτί της. Και βεβαίως φέρε ό,τι έχεις από υλικά τώρα που έχεις περισσότερα. Τον πόλο. Άγγελε, τα γραφικά είναι υπέροχα και προσέχει σε performance. Σκέψου. Τα γραφικά το είπα και πιο πριν σε κάποια φάση που έπαιζα. Δεν μπορώ να το ξεχωρίσω από το PC μου, να σου πω την αλήθεια. Έχουν κάνει τόσο καλή δουλειά. Εντάξει, πέρα από το frame rate δηλαδή, που στο PC ήταν 144, το υπόλοιπο όλο είναι υπέροχο. Λοιπόν, πάμε για boss fight. Εντάξει, είχαμε κι άλλο δρόμο να φτιάξουμε. Είχαμε βρει το επόμενο. Κάπου εδώ ίσως. Κάπου εκεί. Πού είμαι, είμαι εδώ. Ωραία, όπως είμαι, κόψτε το μία όλο ευθεία να δω πού πάει ο δρόμος. Όλο ευθεία. Να το ρηχείο και απέναντι. Λοιπόν, εκεί είναι γέφυρα. Πρέπει να βρούμε ένα μπλε ποτάκι. Να, ένα εκεί πάνω. Να και άλλο μπροστά μας. Όχι, αυτό είναι generator. Αυτό εκεί πάνω είναι σίγουρα για κατασκευή δρόμου. Θα δω πως πάμε εκεί πάνω με το φορτηγό, αλλά ας πως βρούμε το μικρό. Λοιπόν, από εκεί τελειώνει ο δρόμος απέναντι μας. Δεν είναι αυτό, να είναι τόσο μεγάλο. Το stretch of road. Όχι, δεν μου κολλάς. Ευχαριστώ. Αλλά το επόμενο κομμάτι για δρόμο πρέπει να είναι εκεί πάνω. Για να διανοείσαι πόσο μεγάλο δρόμο θα φτιάξει. Νίκη πατρών, πύργου.
Ένα καλό μου τσίπ. Και άλμα. Τσάντ. Τσάντ άλμα. Okay. Ναι, προκολόγω και εγώ θέλω υλικά επισκευής. Αυτά είναι τα μόνα donate που δεν θα κάνω. Μέχρι να τα χτίσω όλα. Για να δούμε πώς είμαστε. Ωραία. Ωραία, πάμε στο ρηχείο. 280 θέλει ακόμα. Λοιπόν, αυτό θα πρέπει να το φορώ να το γραμματίσω κάποια στιγμή. Τι θέλει. Αλλά και από δεν πήγα να το κάνω ήδη. Εδώ σκεφτικά. Θέλει ειδικά κράματα. Ο Hideo Kojima ήξερε ότι τα ceramics είναι το bottleneck για τους δρόμους. Και το πρώτο mine που έβαλε στο game ήταν ceramics mine. Ο Τσανταλίσιος ο ίδιος. Στο μεταξύ, εκείνο τώρα τι ήθελε, 380 το κάνα μικρό ceramic ή θα το ταΐσω 640 τσάμπα. Το 320 έχω. 320 και θέλω άλλα 60. Σκάναρω πως βρούμε τίποτα. Βασικά μπορώ να πω και απλά fucking. Και πάμε απλά πως είμαστε, βάσει τα κυβέρνηση έχει κανένα τέτοιο. Έχει 40. Άλλος έχει εδώ, έχει 312. Ναι, δεν με νοιάζει. Εγώ την κάνω τη διαδρομή. Τώρα το special alloys που θέλουμε είναι πόσο. Το special alloys είναι αυτά τα 1600 στο τέλος. Ωραία. Πήγαμε. Πάμε παιδιά του Birds One Stone. Sorry για το μπρος πίσω. Αλλά αύριο το πρωί που θα ξυπνήσουμε για να το συνεχίσουμε το game, θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο όλη αυτή η προεργασία. Right, got a little cargo onto the shelf from the back. From the back, μπράβο. Άρα καλά που μου το είπε. Οπ. Τι είναι αυτό εκεί πέρα, γέφυρα ή safe house? Μόνο safe house. Το οποίο εμένα δεν μου είχε ανοίξει ακόμα, γιατί δεν έχω βγάλει το PCC2. Επίσης εκεί μέσα μαλάκα είναι τέτοιο. Δεν είναι απλά τέτοιο, είναι αυτό που έχω βγάλει εγώ ήδη έξω. News. Πολύ ωραίο visual identity. Ξέρεις, κοιτάς και βλέπεις κατευθείαν
πληροφορία. Με το που είδα πορτοκαλί φωτισμό, ήξερα ότι είναι μιούλης εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτό που δεν είδα να το σου. Να είσαι σωστός, εγώ απλά είμαι ανυπόμονος. Όχι, ξαναβγήκαν αυτό εδώ. Βασικά και εκείνο το κάμερο που το είχαμε φάει. Το φάγαμε στην αρχή. Του όταν ήρθαμε εδώ. Εγώ είμαι ανυπόμονος και δεν μπορούσα να περιμένω να βγει στο PC. Στο PC θα του κάνω ένα δεύτερο playthrough. Λοιπόν, πού ήταν για να το κάνω που πήδα. Order completed. Well done. Naar de tractor. Handen. Order completed. Well done. Θα πάρουμε και τις special alloys. Θα πούμε στο K. Και θέλαμε και μικρά ceramics, ναι. Πήγαμε. Πάλι καλά έχουμε κάτι ceramics. Αυτό δεν ήθελε εδώ πάνω. 380. Από 320 και 80. Πήγαμε. Πώς θα όχι, δεν ξέρουμε πότε θα έρθει το PC. Υπολογίζω κάνα χρόνο ίσως.
Εγώ και τον Ριμπέρ πήγε σε ένα χρόνο. Μου φέρει μπύρα, ρε μαλάκα. Γεια σου, Παναγιώτη. Πάνω από τώρα. Παναγιώτη, όχι. Θα πάω να τελειώσω λίγο ένα κομμάτι δρόμου που θέλω και μια αναβάθμιση στο ρηχείο. Θα πάω και τα μέταλλα στον καλλιτέχνη. Νομίζω ότι δεν έχω την αποστολή ακόμα. Ή έχει μείνει μόνο η κυρία? Όχι, μόνο η κυρία έχει μείνει. Τώρα ρε, πάω να τελειώσω λίγο εδώ μια υποδομή. Και έφυγα για τον boss fight και κλείνω εδώ σήμερα. Έλα. You. Πάνω που άνοιξα τον Μήτρη μαλακά και χτύπηκοντα και έκλεισε. Όχι μόνο στο όχημα, έχεις MP3 πάνω σου. Truck. Ωραία. Και τώρα πόσα δίνει? Πριν έδινε 9 κάτι. Ανεπαρκή υλικά. Τώρα δίνεις πάλι 800 κρυστάλλους. Και με τα σπίτια σας ρε μπάσταρδα. Απλά ουρλιάζουνε ρε μαλάκα. Απέναντι στην εκκλησία και τους ακούω μέσα από τα ακουστικά.
Οπότε πλέον δίνει περισσότερα κεραμικά, δίνει 300 παραπάνω. Αγρά. Perfect, το εξήγησα πιο πριν, ρε. Έχω λογαριασμό Νέα Ζηλανδία, το έχουμε κάνει και με άλλα παιχνίδια αυτό. Αν το παιχνίδι έχει midnight release, Νέα Ζηλανδία το παίζουμε ένα 9ωρο νωρίτερα. Δηλαδή αλλιώς θα πρέπει να παίξω μεσάνυχτα. Οπότε τώρα που θα ξεκινήσουν όλοι οι υπόλοιποι να παίζουν, εγώ θα πάω να πέσω για ύπνο. Και αύριο το πρωί κάτσω να συνεχίσω live, φυσικά. Για να δούμε ο δρόμος εδώ που λέει. Έφυγε μέχρι πίσω το ρηχείο και φτάνει μέχρι εδώ. Λίγο απογοητευτικό, αλλά οκ. Λογικά πηγαίνει μέχρι εδώ πάνω. Να κάνει αυτό εδώ τον κύκλο και να πηγαίνει στο διοικητή. Γιατί μετά έχεις θάλασσα, σαν να πηγαίνει μέχρι εδώ. Εδώ πρέπει να είναι η μάχη με το Higgs. Κάτι τέτοιο διαισθάνομαι. Ένα τέτοιο εργοστάσιο. Πήγαμε. Όποιος είναι να παίξει σε λίγο, υπόψη, πάμε σε boss fight τώρα, έχει spoiler. Θα πρότεινα να χαιρετήσετε. Ναι, ισχύει, Starfreak. Έχει πολύ καλύτερο χάρτη. Λοιπόν, επίπεδο 2 charger πηγαίνει μέχρι 120 μπαταρία, επίπεδο 3 130. Ωραίο upgrade. Violence is turning to madness, forgetting what we saw. I tell you that men are breaking. You don't know. Don't waste your life observing disorder. There is no time to grieve. Καμάει που βλέπεις το Ματζέλαν να αράζει, να είναι στον ουρανό εκεί. Είναι ωραία φάση.
excuses for your anger, drowning in sorrow. Nearly at our destination. You see anything suspicious? Πέρα από το monorail. Άρα τώρα είναι στην Αυστραλία. Ξεκινήσαμε στο Μεξικό. Πιάσαμε πετρελαίο. Πλήρως αυτόματη λειτουργία. Καλώς μαλακές. Ω μαλάκα, τι Ευαγγέλιο γίνεται εδώ πέρα. Ξέρετε ποιος είναι εδώ, Aren't you a sight for sore eyes? Been a long time, Sam. Fuck, how you still alive? Oh, no, I'm just a ghost. Μας χαλάζει. Come to take my revenge on you and that bitch Fragile. All the way from the other side. Of course, there's no point in trying to kill you when you won't stay dead. But there are plenty of other ways to make you suffer. Huh? The kid kicked the bucket, huh? Shame. Goddamn shame. Η μάσκα αλλάζει κάθε φορά που... Look in that coffin. Pod. Going on a walkabout. Κόβοντας πόρτες. Well, that's touching. Even if you don't know a goddamn thing about Lou. What are you saying? Maybe Ναι, μπορούσα να μπει. You won't die, but you can lose everything you love. And torture yourself for the rest of time, knowing that death will never come for you. So you go on your little walkabout. Go wherever you want, but I will be damned if I let you link up this continent. Not because extinction's my creed, though, no. No, I want to build a world where fear and violence are king. And who do you think will come out on top, Sam? You? With your hippy-dippy network? Hippy-dippy. Or me? With my more rough-and-tumble methods. I can't wait to find out. Just a good old-fashioned boss fight. Boss fight, είπε. Cruelty or collaboration? The eternal choice. Let's put him to the test. Γάμος φίξ. Γελάει ακόμα ο μπάσταρδος. Λοιπόν, μαλάκες, πρέπει να βγάλω λίγο αυτά εδώ τα πράγματα.
για τα cinematics. Εντάξει, είναι φυσαρμόνικα. What? Πώς βγάζω το καπέλο. Ωραία. Γεια σας. What a hit. Cliché, but that one's gotta hurt. Are you okay, Sam? Ωραίο dodge, if I can say so myself. Nice one. That one seems to have done some damage. Μπάσταρδο. Έχει weak spots. Και εγώ έχω σφαίρες. Well done, Sam. That last attack of yours seems to have left a mark. Ένα μπουρδελάκι. Όχι ρε μαλάκα, αλλά δεν πάτησα dodge από τα souls. Πάτησα κύκλο. Είναι με χ εδώ το dodge. Γαμίσου. Μπορώ το μπρο. Seems to have done some damage. Άντε γάμισου. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο boss fight, πολύ ωραίο. That was amazing, Sam. Great work. Now let's get this place on the chiral network.
Vale, io scorpio quello del Nintendo στην αρένα. Εντάξει, γκάραμε, φύγαμε. Εντάξει, Monster για τα δεδομένα του Death Stranding, έτσι. Αλλά μ' άρεσαν πολύ τα boss fights τα οποία έχουν εξαίρεση weak spots. Για τα δεδομένα του Death Stranding είναι ένα υπέροχο boss fight. Η Γελάντζελο είναι πολύ ωραίο το καρπούζι. Λοιπόν, παιδιά, δένω εδώ το δίκτυο, βλέπουμε τα cinematics και το αφήνω εδώ για απόψε, ok. Αύριο πρωί με το που ξυπνήσω λίγο πιο μετά, εκεί 10-11 περίπου. Ξανανοίγω. Your name is Sam, isn't it? We owe you one. What in the hell was that thing anyway? It looked like a machine, but none I've ever seen before. Right. We need to assess the situation. Foes like that are no joke, but you made it look easy. I hope we can continue to rely on you in the future. This moment's been a long time coming. Please use your Cupid to connect us. Ah, bravo. O floating carrier. Great. No issues establishing a chiral network connection. By the way, we've sent some folks out to recover the wreckage of that giant mech that attacked us earlier. Only prudent we study it, you know? If we learn anything of value, we'll be sure to relay it to Drawbridge right away. Thanks again for coming to our rescue. Sam, this is the President. Due to your tireless efforts, West Fort Knot is now part of the chiral network. A great achievement. I salute you. However,
This expansion has done little to address the anomalous activity observed across the continent. Elsewhere, disruptions in the tar currents are growing ever more prevalent. Only by connecting all of Australia can we hope to resolve this situation. And by doing so, we will create the optimal conditions for a new plate gate to manifest as well. We're one step closer to making the chiral verse a reality and ensuring humanity overcomes extinction. The road ahead is still fraught with peril, but I have the utmost faith in your capabilities. For now, though, please take a well-deserved break aboard the DHV Magellan. Order completed. Well done. Να δώσουμε εδώ. Να δώσουμε εδώ ανακύκλωση τα πάντα που είναι στον φορτηγό. Λοιπόν, όλα τα υπόλοιπα 4 χειροβομβίδες. Ωραία, ωραία, ωραία. Εντάξει, σακουλάκι με μάλλον δεν χρειάζεται. Στο λίγο χειροβομβίδα το έχω 2 φορές, το έχω 2 φορές. Έφυγες. Το λιμέιζερ. Χειροβομβίδες καπνού για σας. Και καραμπίνα επίσης δεν χρειάζεται. Καλή καραμπίνα, αλλά δεν την παίζω τόσο κοντά. Όλα τα υπόλοιπα είναι ok. Αυτά εδώ τι είναι όλα. Θα είναι στο ιδιωτικό ντουλάπι. Ωραία, κομπλέμαστε. Όλα. Θες να το βάλουμε και αυτό στο γκαράζ. Βασικά, μαλακιά, να το πάω στο... Όχι, είναι τον μόλις, δεν μπορώ να το κάνω τίποτα. Μόνο να το delete. Δεν μπορείς καν να το κάνεις delete. Οκ, πήγαμε. Το μαγκέρα είναι απ' έξω έτσι και με περιμένει, δεν θα περπατήσω. Και ξέρω να πάμε σε δεύτερο boss fight, όπως είμαστε. Was it really Higgs? He's alive. He called himself a ghost, but He found a way back from the beach just so he could kill us. it's definitely his voice I heard. I didn't get a good look at his face, but yeah. He said he came back to get revenge on you and me. Screwing with our plans to link up Australia was just another way to do that. They were all in red. Just like the ones at your place. That could have been him too. You think that was Higgs? Did you see him hurt Lou? I'm not sure. Fragile, I need you to remember. I only caught a glimpse. But they were all wearing red. This is all my fault. I had him at my mercy on Amelie's beach. If I'd only finished him off, none of this would have happened. No. You can't blame yourself. You know, something's been bugging me. Something he said. You don't know a goddamn thing about Lou. It hit me after. He's absolutely right. I mean, the kid's whole life is a total mystery to me.
So I gotta ask, can you look into Lou's past? Find out what you can? Charlie, you, the ship's crew, you all have connections within the UCA, right? And at least one of you has to have access to the UCA archives that were recovered by the chiral network. All right, Sam. Let's see what we can find on Lou. Really, Sam, there's such a thing as too tight. Oh. That must have been quite the nightmare. I can't feel my legs. Lou. Λοιπόν. Το κλείνουμε εδώ. Έχουν επίσης να συσσωρεύονται. Οκ. Ναι, για το να γυρίσω πίσω στο Μεξικό. Πολύ ωραίος χάρτης. Ωραία. Κλείνουμε εδώ απόψε. 9 ώρες stream. Και ανοίγω πάλι αύριο το πρωί. Παιδιά, έχετε το νου σας για αύριο το πρωί, οπότε θα ανοίξει εδώ στο joystick. Λοιπόν, τα φιλάκια μου, σας ευχαριστώ πολύ. Πρώτη μέρα Death Stranding 2 ήταν και πέρασε. Κυριολεκτικά. Πήγαμε στην Τρίτη. Λοιπόν, τα φιλιά μου, τα λέμε αύριο το πρωί. Εγώ το αφήνω ακριβώς εδώ που είμαστε. Θα κάνουμε save. Μπορώ να κάνω manual save. Δεν μπορώ να κάνω manual save, τέλεια. Λοιπόν, τα φιλιά μου παιδιά, τα λέμε αύριο το πρωί. Bye bye.